Mi keda pendiente Tribuna Popular awe ta extra large, extra large, awor a kuminsá te dies oso ora di merdia. Mano Tribuna Popular ta dos invitado, ta tin e prome ora ta tin un invitado interesante den di dos parti tambe nos ta tin Prome Minister tambe den e parti di Prome Minister ta bini papia, e tin papia den e di dos parti di Tribuna Popular awe Tribuna Popular extra large. Osea no canse, no canse mucho si, no cansa e. Sí, pero te damos falta. O sea, no pone diferencia. Ok, ok. El lado de pon, esa hay diferencia. Sí, bon. Damos falta. Mi ta papia con él, ta bisa salud, si cuerpo pa kan mucho stress. Kiko un hende ku bebe pa man ku pia ku ta peka? Man ku pia ku ta peka. Antes kere hasi un análisis general di bo sanger, anto si tur kos ta bon, ku eksepshon ku nos ta pensa riba e magnesio, anto e hasi uso di kumindanan ku ta kontené mas magnesio, manera nos a bisa pipitanan di tornesol òf di pampuna tambe un bakoba, tene kuenta si ku un bakoba no ta muchu si bo ta diabétiko, si bo tin suku hende, pero ta un fruta ku tin hopi mineral, tin potasio, tin magnesio, ègt saludabel, pero un pa dia lo ta mas ku sufisiente. Sí, mi bai riba e ultimo pregunta. Dòkter Miguel, bon dia. Mi tin e siguiente pregunta. Tur mainta ora mi lanta mi ta sinti doló na altura mi kustia links bai abou te mi pia mi voet. Dikon mi ta sinti doló aki? Bon, esaki ta e nervio ischiadico. Mi gusta ora e nan ta describi e trayectoria anatomia di e nervio. Pasobra kisas algun sorto nan lo por buske. For di kustia bai tene voet abou parti patras tene di nos ta mira ku ta e nervio ischiadico ta ta kore e ta kompromete den e lomba. Anto dikon tur ora lanta mi ta kere ta bon mira ke wak su matras kon beu matras ta pasobra bia nos ta nos no ta pone muchu atencion na nos matras pero ora bon cu e soño te pa bo restora recupera anto bo mester duna un bon matras cu ta coge e curvanan di bo curva duna bo e sosten cu bo mester pa bo relaha completamente si esey no ta funciona anto bo por lanta cu keho anto si ta tur dia bo por bay un fisioterapia la yuda bo pero bo tin ku hasi algu den bo matras, matras di dies aña bieu nan bisa bo tin ku kambi'é, kòrda ora bo tin un matras mes ku ta nobo bo te kada seis luna kabes bo pia banda riba o banda abou te mende pa bo keda tin un sosten di e kurvanan di un forma balansá. Finalmente, labamento di fruta ku berdura ku baking soda tambe ta oke? Esei tambe si ta bisa ku ta oke, bo por usa baking Tur pero corda semper spula nan despues, spula nan despues pa kita e producto aki pasobra e no ta, bo por bebe baking soda pero un tin intencion pa bo bay bebe den un cantidad asina aki ke men spula nan despues anto e bo sa cu bo a desinfecta bo fruta y berduranan. Danki danki. Semper nos a un feliz weekend y te otro semana cu Dios kier. Tribuna Popular, patrociná pa APFO, Landsloterij, E-Zone, Safir Business Center y Flow Curaçao. And the magic continues! Curaçao North Sea Jazz Festival 2024, djaweps 29 di augustus, Afro 23, Chic featuring Nile Rodgers, Leoni Torres, djabièrnè 30 di augustus, Gladys Knight, Gregory Porter, Joss Stone, Juan Luis Guerra, Judith Hill, Marc Anthony, Seal, djasabra 31 di augustus, Aloe Blacc, Eros Ramazzotti, Jennifer Hudson, Kamasi Washington, Lizz Wright, Matteo Mancuso, Maluma, Curaçao North Sea Jazz Festival 2024, World Trade Center, Piscadera Bay. Bishita curaçaonorthseajazz.com pa mas detaye. Bebe un koffie cayente na Colombia. Hey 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 No keda drumi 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 Te ku fe pa bo logr'é Van pa bai Mei miyon florin den bo man Klara klara ta Sali bo bai busk'é i kumpli ku bo soño. Sorteo lo tuma lugar 5 di augustus 2024. Ami ta den. Curaçao North Sea Jazz Festival 2024. Kumpra bo karchi na e siguiente puntonan di benta, 24 uur uit de muur, Banco di Caribe, Carrefour, Mensing's Caminada, Fun Miles Curaçao, Tic Tac Punda, na ofisina di benta di WTC durante dianan di festival i tambe online via di Ticketmaster Hulanda. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di otro banda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugar amplio pa stashona auto. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. E e, ya caba mi paketenan a yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jacob Posner Shinjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi wine bar. E caps nobo, por fin. Ice cream con cama. Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hacié cu fe pa bo logr'é. Van papai, bij mihó florin den bo man. Clara, clara ta. Sali bo bai busqué y cumpli cu bo soñonan. Sorteo lo tuma lugar 5 di augustus 2024. Ami ta den. And the magic continues! Curaçao North Sea Jazz Festival 2024, djaweps 29 di augustus, Afro 23, Chic featuring Nile Rodgers, Leoni Torres, djabièrnè 30 di augustus, Gladys Knight, Gregory Porter, Joss Stone, Juan Luis Guerra, Judith Hill, Marc Anthony, Seal, djasabra 31 di augustus. Aloe Blacc, Eros Ramazzotti, Jennifer Hudson, Kamasi Washington, Lizz Wright, Matteo Mancuso, Maluma, Curaçao North Sea Jazz Festival 2024, World Trade Center, Piscadera Bay. Bishita curaçaonorthseajazz.com pa mas detaye. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di otro banda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugar amplio pa stashoná auto. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Curaçao North Sea Jazz Festival 2024. Cumpra bo carchi na e siguiente puntonan di benta, 24 uur uit de muur, Banco di Caribe, Carrefour, Mensing's Caminada, Fun Miles Curaçao, Tic Tac Punda, na oficina di benta di WTC durante dianan di festival y tambe online via di Ticketmaster Hulanda. E e. Ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ke mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jacob Posner Shinjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nònstòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Son, sali chese cabes. Shonan tur, bon dia, bon dia, bon dia. Y no stay, no stay. Tribu hablar. Bibo, manera acostumbrado. Mi ta papia con hende mi mente di come eh eh klinkt zo helder, zo frisjes. Net ayera no. Yo no no. No, no. Mi no ta dato tei, mi no lista ta dato. Shona nos tei, biba manera bo kustumbrá, awe meinta awa no a kai. Dus mi no por bisa usan ku awa ta kai. Awe ta binti di juli. Un bia mas atrobe dia ta bai. Kada dia ku pasa ta kita ta kita fe nos eksistensia ke bende. Sòru di hasi bon uso di bo dianan. Rochelle. Bon, nos tin. Nos Ku bo kopi kofi. Ku mi kopi kofi pa start e dia. Pro, propaganda no paga aki. No, no e marca, no e marca. Dia nan duna nos sponsorship no e marca. No, segun mi hoyer si ta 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 aprovecha dje marca, bo pensa. Pero no ta nada. Hecho ta ku nos por yega disfruta di dje, dje sabra mi ainda esnan aki. No, pero Sonia van tata, van Sonia van tata. Sonia tata kinenan. Sonia, Sonia Gamas. Gamas, no? Sí. Un kopi, un kopi koffie. Kopi koffie. Tot tempo Gama ko yama asina. No, zeker douche li sabra mi ainda esnan aki kuminsando e dia relaxed, trankil, poko poko. Ma ke duele bo kurason Kòrsou a pèrdè yera? Sí, un duele, un duele sigur sigur. Inesperá, mi amiga men kontra tur kontra tur pronóstiko, tur. Tur vakantie win sport a jam. Awa loma, loma. Mi mi sa como tin mira como e vakantie, pero gewoon e El a hasi doló. El a hasi doló. No como sempre sponsor la. Scout pa mucha nan wak nan bai tur na jam. Tur na jam, otro mi scout aki. Bo di ku ta tin mayor bo a skucha bo den semai ku a pidi sponsorship. Nan no biba sembe. Si. Nan no biba sembe ku Ama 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 ama. Increíble como mayornan por bai organisa Bai pidi sponsorship op nan biahe pa Williamsport. Imposible, koe no por. No por. Bo sa ultimo añanan, ultimo añanan segun mi el a kana asina si. Si, pero no por. Mi ta comprende tambe. Bo ta biba si un situacion, un realidad den bo comunidad caminda cu mi sa ke ta ke ta factibel pa tur hende gewoon saca e sèn ei. Pero bo ta stroba e team di esei, Rory? E team, e team ta wòrdu di spon, of e team ta wòrdu finansiá. Ah, sí? Sí, sí, sí. Segun mi ta hoor letterlijk mes, en todo caso. Because mi ta wele sport teori. No ta in van wele sport, pero tipo di koni gobierno ta aportá ku algo. Anto bo tin tambe RBC Bank ku tambe ta. Sí, sowieso. Adoptá letterlijk. Pero, pero e no ta para, e no ta sta den un sentido bo ta bo ta bai, ami ta yama e vakantie, wele sport. Anto bo ke pa un kompania paga. Bo daba donashon pa bo bai vakansi. E no ta kla Mi, mi sa ku bo tin ke me vakansi, si no, mi ta komprendé ke ta vakansi, mas klaro si bo no ta na Kòrsou, pero bo ta si, na, sigur na e edatnan ei, hè. So, laga nos ta, ta sinsero si ku letterlijk bo ta papia no di muchanan di diesun, diesdos aña. Den e edatnan ei, un mucha afó, riba un plata, un esenario asina grandi, mundu ta wak bo, bo ke tòg e sosten di bo mayor ei. Nan ta, nan ta bisa bo, nan ta bisa bo na momento ku bo yu ta un ando bala, den tur e públiko ei, e stèm ku bo yu ta rekonosé eigenlijk. Den e den tur e gritamentu ei ta di bo komo Es mayor. esun ku su mayor no por bai. Ta p'esei, no, pero ta p'esei nan ta pidi e e e donashon awor aki. Ta paso bo tin hopi mayor ku no por bai. Ta p'esei tin kos ku yama moe ta bisa komishon di mayor. Si bo tin komishon mayor di bo club òf di bo team òf di selekshon whatever, bo ta kuminsá riba esei e fondonan ei organisá aktividatnan di fundraising. Ya, osea diferente aktividat bo por organisá, fe telefòn plania. Ya, tin e kos di un pòt. Ku e mucha bai, bo bo ta sak'é for di e pòt, laga e pòt sigui krese. Ya, anto bo di no di beka na pidi kompania donashon. Segun ta un bèrgwensa. Bo pone, ai pasó mayor a saka, ey, bo por wak ken por yuda mi na pa mi wega sport mi wak wega? Kom nou. Alison! Nos di, nos di. Un felis dia pa tur nos oyentenan y tur nos nos invitado y tur presente aki den studio. Contento di awe ta hunto cu bos un bia mas. Awe ta dia 20 di juli. Awe nos bai tin un tribuna popular extendé. Extra large. Extra large. E ta back to back. Señora Suzanne Camelia Römer ta bai te promé, despues di dje Anin sera su tras naadloos. Ora ku kaba nos ta bai tin nos promé minister, señor Gilmar Pit Pisas. Papiando di e mi ta kere tok boso a skucha e kosnan ku a pasa na Sint Maarten? Sí, tambe. Nos tin kurt? Sí. No, la nos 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 tin kurt kaba Pero mi ke mi ke mi ke Nos invitado tambe den diskushon di Sint Maarten. Ke mero rin. Sí, su nomber, su nomber a aparece hoy minta riba un documento cu a sali y riba un achtergrondonderzoek a tuma lugar riba e persona. Pero nos ta, nos ta bina. Sí, nos ban keur pero caba nos Nos primer de Sint Maarten. Sí. Na liña nos tin Kurt Smit. Mi sa esnan ka wak All Star Game. Kisas por riba riba guante di señor Profar y tambe Gadgetnan ku el a laga tra, nos kere papia ku nan mes. Ja. Señor, señor Smith, bon dia, bo ta di aire. Bon dia, bon dia. Yes, e t'ei. Aha, bon dia. Otro, otro yu Kòrsou ku kosnan great, gadgetnan pa nos pais. Duna nos kon yama bo kompania, kiko bo ta hasi, unda bo ta. Splika nos un tiki, Kurt. Sigur, sigur. Danki pa invita mi na e programa. Mi kompania yama Dream Glove Company. Nos a kuminsá mas komo un hobby na 2021, anto ora nos a mira e sukses ku nos ta tin, nos a disidí di e ban habri un kompania i duna nos klientenan un produkto di bon kalidat i I kere tene prijs affordable. Nos ta na Nebraska, Lincoln, Nebraska. Aki mi ta, mi mes ta bibando awoki. Pero bo sa, nunca nos a luda di caminda nos ta bin. Semper nos ta bai Kòrsou bek, nos ta na Aruba. Dus nos, nos ta na nos paisnan si. Ki bo kompania ta hasi, Kurt? Nos kompania ta traha tur artíkulo di beisbòl, di uniform, di wante, handschoen, fa. Dus nos ta kasi tur kos ku bo mester pa bo por hunga beisbòl, nos kompania ta traha. Pero den e kaso aki personalisá òf ku manera un toke kurasoleo? Kon nos imaginá nos esaki? Sí, nos ta traha tur tur dos. Nos tin e stock modelnan ku bo por gewoon kumpra riba website, anto nan ta ship mesora. Òf bo personalisá, bo pone bo nòmber, bo number, bandera, práktikamente loke bo ke riba e wante òf hanskun nos por hasi. Awor Kurt, bo ta traha huntu ku, pasobra e kos ta patentá, no? E logo di Kòrsou ta patentá. Hans Garda tambe ta patentá segun mi òf no? Nos no sa, no? Kon bo tin, bo Sigur, tin. nos tin. Sí, sí, papia bo. Nos ta trahando, mi ker tuma oportunidat tambe di yama danki na Curaçao Tourism Board ku ta Juist. trahando hopi serka di nos. Nos ta, nos ta trahando hopi ku nan, Minister Seintje ku tambe a pusha pa e proyekto aki ku tòg un kompania di Kòrsou por usa nos logo di Kòrsou pa pone na un un pa pone na Merka den All Star Game, den Grandes Ligas, den tamen pa nos ègt promove nos mes pais tambe. Hopi great. Awor, kon nan ta hasi contact bo e peloteronan? Stel ku mucha chikitu di Little League ke pone mane un kos riba su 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 sapato of su spike of riba su wante, ke tin ku hasi? Kon e ta hasi contact bo? Si, nos ta riba Instagram of Facebook. Si bo wak Dream Glove Co riba Facebook of Dream Pro Customs riba Instagram. Mi mes ta handle eseinan, ke men di ku nan por bin, nan manda un mensahe na nan, nos ta splika nan kiko e proseso ta pa nos por manda e produktonan na Kòrsou pa nan. Bo por ripití e nòmbernan? Dream Pro Custom riba riba Instagram. Ok. Anto Dream Glove Co riba Facebook. Ok. Um, sa, Sí. Kurt, um, bo mes ta um, ke tu bai ta aktivo ku baseball tambe de kaso aki? No. Aló? Um, awor ki mi mes, aló, sí, Mm, sí. mi mes no ta hungando mas, mi ta dedicando mi tempo riba e mi negoshi so. Ok, ok. Ok, yes. Bon, Kurt, nos ta agradeci bo. Nos ta otro siman nos ta bolbe pasa e parte ki nan a bini nan corda na ki adres ta. Anto Rinanda nos ta agradeci bo ku bo negoshi. Ki dia bo ta banda Kòrsou? Bo sa, mi a kabi sali Kòrsou a un par di siman pasá, pero mi ta kere pa e aña aki mi lo mi regresá. Si bo sa mira den All-Star Game nos ta tin e bat and glovenan ku Profar a usa, ku Curaçao Tourism Board, Minister Sanchez a yuda nos diseñá. Nos ta bai a laga Jurson Profar firma e bat and glovenan i nos ke bin hasi un auction na Kòrsou i e benefisio di e auctionnan di e handschoenen nos ke duna na un charity na Kòrsou tambe, dus lo mi bin bèk pa hasi esei. Hopi great, hopi great. Sorry, nos tin e bo kontakto, nos tin e hende di kontakto di bo tambe, bo bo PR person, nos tin na Kòrsou ginanan, ke nos lo tin kontakto ku bo pa ora bo bini nos nos invita bo den e programa live. No, sigur sigur, lo mi ta disponibel pa ora bo sa mester mi, mi t'ei. Ok, Ok, danki. Danki Kurt. Sí, no, danki na boso i danki pa e invitashon atrobe pa ta na e programa. Di nada, bo ta welcome semper. Como bon yu Ok, Kòrsou. pasa un bon dia. Sí. Danki. Igual. Como bon yu Kòrsou ku ta promove nos pais ayafonan semper nos te dispuesto. Otro siman, otro siman ta bolbe noticia. No sigur, bo bisa verdad ku nunka bo tene un bate baseball di mama. No. Ba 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 duna ba duna ba ba sostener si tambe pensando ku masha det liga ni spike misti. Si spike si, no? Sí, i te nos tabata bai papia riba e asunto di Sint Maarten. Nos, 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 e un kos serio. E loke Nos saluda, nos saluda Suzy Hinguer den anto na. Bon, ok. Yes. Suzanne Camelia Römer, morgen, bon dia. Bon dia, m'a cuminda nos anfitrionnan caba, dus oyente bon dia, feliz dia. Nos tin caba mesora den pasobra e discusion na Sint Maarten mi sa cu bo sa tende cuanto cos ta tin. Sí. Alison bo cuminsa papia hoy decidi bo, bo corta bo. Sí, sí, e e asunto mi ta hende cos serio. No pasobra e personanan envolvi so, pero ta den eleccion. Sint Maarten ta den momentonan aki tin un campaña hustamente dia siguiente mester bai scoge color cua partido ta ta usa e color den e eleccion cu ta bai tin segun mi ta na augustus no nan tin despues di augustus segun mi Sint Maarten tin un eleccion trobe despues di tin apenas un siman sinta e gobierno a yeta bai cas y yama eleccionnan nobo anto con cu bai bini Semana ta forma parti di Antillas. Nos tur aki nan tin un of otro famia, un conoci di nos na Sint Maarten. Anto toch bo ta mira e democracia, bo no ke e cos ei ni pa bo enemigo. Un pais democratico mester tin libertad di por papia, libertad di expresion, liber. Anto esaki ta wordo tropedia pa violencia. Ami ta condena esey. Luke a bisa otro cos. No, no. E hecho prome bista, prome bista, bon ta bay wak si ta un atentado, un atent, bo ta bo ta wak prome si ta un atraco na riba dje, un atentado of un cos personal, bo ta wak e escena ke cos ta pasa den dje, ta cu el a pasa meimei di un eleccion. Anto laga onderzoek Pensa ku ta otro kos, pero bo ta kondená si e violensia promé, anto kon ku bai bini sea e tabata ta un un kualke otro esenario ku bo pensa, mi ta kondená tòg so un bida a bai perdí. Sí. El a menciona en todo caso sí cu tabata tabata un afspraak, men mi ta kere cu mester por ta asina cu bo ta bo ta retrieve manera nos ta bisa no e e datonan di e persona cu a tuma contacto of cu a a spreek af na momento dado. Dus ja. Bo wak e video di e rotonde? Correcto. Sí. Maak dos video. Camina afspraak aparentemente mester ta. Na mira un di mas video caminando drenta den un mira un un lugar tambe. E situacion violencia ta alto na Sint Maarten. E ta splika ku ta e kasá pa bai tuma e dokumentonan ku lo mester a wòrdu tumá, anto ku na lugá di su persona. Na última e kasá ku me tres bala. E un skramai so, skramai nan ke koi? E ta bisa ke tin dos bala. Bala nan zona ora ku nan tira riba nan e retorno. Riba nan, riba e kasá. Riba auto. Den banda ku mi kasá ta sinta. E kasá soña tur kos. No, el a segun mi e mes ta splika el a dos bala. Uno Na su lomba, anto uno na su lomba. Ora ku nan bira ke auto bai, ta bisa ta mustra e bala ku ta drenta den su lomba sali sali aki riba aparentemente. Bo opinion, Susie? No ta interent. Wak, mi ta kere violencia den tur sistema ta algo di condena, sin mas. Contra ken ke ta bo, ki circunstancia ke ta, e ta teribel. Anto sigur un cos horendo den cua un hende ta perde su bida. Un mama a perde su bida dilanti di su yu. Kico a pasa, dus den motivacion nos no sa. Ta masha hopi speculacion tini. E speculacion cu ta politiconan cu ami ta pone un interrogatorio grandi pasobra un politico normal un ta bay laga mata niun contrincante of mester ta un buf ca drenta politica dus ta baho mundo ta haci e tipo di cos ey tin speculacion cu ta un hende cu tabata kier a caba cu señor Arrindell anto bala cu e casa tin speculacion cu ta bisa no kisas ta tras e casa mes nan ta ta Ami ta kere ku ta eigenlijk tur hende mester keda hopi rustig, laga kuerpo polisial hasi su investigashon hopi profundo pa nos saka e bèrdat dilanti. Otro otro kos ku no por hasi. No, no. Algo otro kos ku spekulashon. Tur kos ta spekulashon awor aki. Pasobra, wak, ami mes por spekulá masha hopi senario, pero mi no ta bai hasié. Pasobra mi ta bisa, kada un ku bo spekulá ku resultá no ta bèrdat, ba heridá hende. Anto den un kos hopi delikado, ke men ami ta preferá pa hustisia hasi su investigashon profundo. Manera Alison a bisa den su introdukshon, nos tur ta rechasá e violensia, pero nos no realmente sa kiko a pasa. I si e ta politikamente motivá? Laga nos no sa si e ta politikamente motivá, nos no sa si ta e meneer Arendel mes a stage e, meneer nan Sint Maarten nan ta bisa political action gone wrong. Ta masha spekulashon tin. Ama haya Como sinku vershon ku hendenan ta konvensí, pero ami ta, ya, por ta mi mente ta un tiki investigativo, mi ta bisa no, bo tin ku bai wak kiko e echosnan ta, bo tèknische sporennan, tin ku forhor hende, tin ku buska e outo blanku, tin ku hasi tur e kosnan, e envelòp, e señor a tuma un envelòp, unda e envelòp a keda, òf un tin envelòp, e ora ei unda tin interkambio envelòp, dikon Arendel a bai ku Pokoi, Dikon bai lugá públiko? Paso en todo kaso, por ejemplo, ami su hende ke nami un envelop, mi ta bisa ke den mi brievenbus òf mi ta top'é gewoon un lugá públiko, mi ta bai topa bo, niun hende sa ki bo ta nami tòg? Dus mi ta bai topa bo den un lugá desolá. Esei ta mi, e por ta si tin tipo di pensamentu ei. Dus mi ta bisa laga e investigashon kana, anto mi tin sigur ku un krimen horendo asina aki, nan ta pone tur atenshon pa saka foto aki. Loke mi a komprende tambe ta ku el a haña e yamadanan anterior pa bin tuma pakete, dus ta nifiká ku defakto bo por trace back bai unda Ta ken. Si, pero ku hende manda bo ku un telefòn ku un number no registrá, bo ta kumpra gewoon turístiko na bo nòmber falsu, want dat trace back ta ken to. El a el a destruí e chip of hasta e telefòn. Mi ta kere lo mester pasa un forensic onderzoek si gewoon riba e number. Ja, mester hasi onderzoek. Lijkt me wel, e ta un number ku a funshoná at some point. Bisa laga e stòf ba. Bo bisa di e kos tempu bisa laga e stòf ba. Anto bo ta mira kiko pasa. Mi tambe ta kere tin tin hopi vershon, tin hopi spekulashon tambe rondó di dje. Ora ku bo bisa papia di forensic, mi tin un remarke di hasi riba e parti ei, ku mi ta haña forensic a manda mi miedu. Seis hende a partisipá i partisipá na un elekshon, niun di seis no pasa screening. Despues un par di dia Nan ta apelá tur seis ta pasa screening. Pasobra e leinan di screening den nos pais no ta bon reglá. Na Sint Maarten. E ta referí na screening di FFK. FFK. Den futbòl e hendenan ku ta pone nan mes elegibel pa drenta den bestuur di FFK. Ah, oke. Bo ta haña anto esun ku a screen ta señor Benno van Leeuwen. Sí. Anto ami a tin masha hopi rèspèt pa Benno. Dikon bo pèrdè rèspèt p'e? Klaro! E kos ei no por. Pa tur seis persona a pasa. Nan a apelá na korte. Claro, nan a apelá. Na un komishon, na un komishon. Kaminda tin un punto kaminda ta ta hasta bo papia di ledashi. Un hende bo ta bisa e hende no por pasa screening pasobra e tempo ku ta traha na un un ex banko na su nomber el a falsifiká papel. Ta akusashonnan serio kos ei. Hopi serio. Anto despues e banko mes ta pone un karta bisa no e manera aki no e papia ku nos. No ni busca informacion ei. No, no, e cosa ta hopi serio. E cosa ta hopi serio. Abo ta kere ta manda e ta? Wen e duna opdracht. Si, anto di ke makamba nan ta bisa semper ora nan bin Kòrsou, wij wij betalen dus wij bepalen. No, pero Etienne, nos ta papiando un kos serio aki dana. Pero Un hende, ki pakera ta wega nan ta un hasi? hende ku duna un screening, ta un kos ku el a averiguá Double check, triple check, pasobra bo ta daña nomber di hende. Juist. Koe ta hopi. Pasobra ki maya pret, e koki ta maya pret. Un miembro di un dienenan ku a bini aden ta voorzitter di un stichting. Nan a bis'é ku e stichting ku e ta maneha ta un stichting ku no ta wòrdu erkend dor di FFK, anto ku daardoor Nan ta haña ku el a bai riba su mes bai a pega houchi bai bai lanta e stichting rekolektá fondonan kesenan. Pero ke ta pasa? E prata ku den pasado FFK mes tabata fia esnan seka seka mesun stichting ku nan no supuestamente nan no ke rekonosé. Como ta No, a mi ta a mi ta e cosa ki nos a siwe ku nan den sentido ku bo ta hasi un cosa como joke ook den stichting. No, ku serio. Bo ta haña sierto hendenan ta pasa por ehempel screening di Banco Central. Pa sobre el ocupa kibisa funcionnan financiero hopi pisa den nos comunidad. Un hende hopi director di un compania grandi. Ta semi ta ta semi ta explica bo ta abel canta joke ta ko serio. Como manda Gilles Martina cu ta director di CMC ta ta wena cu tur respet mi tin bo ta trata tur hende mesun cos. E persona aki sta screen pa otro mas pa polis pa pa otro investiga OM. E ta bezig ta hungando cu su cu su credibilidad. Pero un dende nan bai den beroep na rechter? No, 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 un comision, tin un comision. Di beroep, den FFK tin comision di beroep. Entre otro cu e abogado ey, e kende ey? Bonaparte. Bonaparte ta den, cu tin dos abogado mas ta forma parti di comision. Ama lo tin privilegio di lesa e betoog cu cu señor Sulvaran a skibi, uitgebreid. Anto nan por hasi otro bisa ok no anto e meneer ta drenta. Pero si abo no ta conoce Sulvaran, ni ami por ehempel cu ta un un pobre diabel cu no tin acceso ei. Kico ki lo tin cu hasi? Ami no ta perdi ora ei. No no e cos ta ya. Bo ta bai melde pondre 70. No, no si Mike, no si Mike. No si Mike, no si WP. Te share sa ke ku Angelo. Susi tin un kos di otro aki, kon WP tin un kos di otro aki? Bo cambia programa completo? No, no te kere te bino. No. No te kere. No, así ta. Na dia que sospecho. Sí, entiendo. Dus, a mi ta, mi ta ta sigui dilanti, pasobra mi ta haña cos condenabel, bo no ta yuda causa, anto bo ta trece un incertidumbre, un inseguridad den nos pais, caminda bo ta verwacht di cierto cosnan. Ku un bisa mi un kos, ami ta kere. Pero. Mano de redo ku ken di ku la. No bo, mi e hende kana no, ku bo sere inosente. Si. Esei a siña semper. Mi bo ta perde un kaso, mesun kos, si tema di recherche, un hende no por bisa mi, mi tin ku bisa ken a bisa mi. Mi ta prefera e hende bai kas i no bisa ta ken a bisa mi. Nunka bo bida por haña mi den un geval ku mi tin ku testiguá òf bisa kos riba un hende ku mi no tin sigur òf no. Mi ta bisa ok, nos ta perde kaso aki, next time. Bo ta perde aki, bo ta haña bèk despues. Un hende ku a komete un kos no, su mente ta kriminal, dus e ta bin bèk. Suzy, ban riba kos ku a hunga ròl, a hunga un komo notisia e último simannan ki ta e veredikto den Hoge Raad den kual nan ta pone ku hòmber ku hòmber òf muhé ku muhé tin mag di kasa. Nos kuminsá e promé pregunta ku mi a tende hopi hende ta hasi. De facto Krashi ta obliga awoki pa casa mi cu Angelo? Sí, sí. E ta, e ta masha simpel. Wak, loke a pasa ta, anto bo sa mes por lesa e sentencia, na un momento dado, Korte di Hustisia akinan na Kòrsou, basá riba lei di Kòrsou, ku ta nos Areglo di Estado i nos Buki di Lei Sivil di Matrimonio, a bisa ku ta un diskriminashon ku parehanan di sekso diferente por kasa, pero parehanan di mesun sekso no. Anto esei ta un diskriminashon, anto p'esei mester habri matrimonio pa e parehanan di mesun sekso kaba. Ora ku e kos a bai Hoge Raad, Anto esei mi ta saka for dje sentensia, pero mi a tende tambe e hurista di e personanan ku a gana e kaso papia. Pero bo ta les'é gewoon pretu riba blanku, nan a puntra e representantenan di nos gobièrnu den korte, bosan ta konfirmá e punto di bista di hòf ku ta un deskriminashon entre hende ku e parehanan di mesun sekso no mag kasa, anto representante di gobièrnu di Kòrsou a bisa sí, ke men e ta djakuerdo ku ta un diskriminashon tini, el a konfirmá esei. Anto esei ta un di e argumentonan ku Hoge Raad a usa pa habri e matrimonio dirèkt, pasobra gobièrnu bisa nan mes ke bai regl'é, dus Kon nan ke bai regl'é, nan mes ta bai regl'é, geregistreerd partnership, matrimonio, nan mes ta bai regl'é. Pero Hoge Raad ta revisa, pero ta un kos tékniko masha chikitu, paso de fakto, mi a splik'é semper, bo por lesa persona pa persona, anto e ora ei basá riba lei di Kòrsou, Hoge Raad a habié. E kos aki no tin nada di ber ku politik hulandes, ku moral hulandes, ta gewoon puru aplikashonnan di leinan di Kòrsou basá riba kon gobièrnu mes a duna su interpretashon na zitting ku a habri e matrimonio di mesun sekso. Si señora ta papia di gobièrnu, señora ta papia nu ahorita tambe. Por sierto, pa tur klaridat di kua gobièrnu? Gobièrnu Pisas. Bo bo por evitá meneer Pisas te bo bin den studio aki huntu ku mi. Mi ta mustr'é ta e konsiderashon di den e sentensia di Hoge Raad tres tres unu. Mi ta hasta kòrd'é fe kabes pasobra ora mi a mira e kos i mi no por a kere. Mi a les'é diferente bia. Mi a konsultá ku kolega. Mi ta les'é bon. Ya pasobra mi di por tata mi ta lesa no bon. Anto tur hende a konfirmá no, bo ta lesa bon bon. Despues mas hende m'a ripará den públiko tambe a kuminsá ta buska e sentensia ta les'é. Ke men gobièrnu a bisa ku Hof tin rason ku nos lei ta diskriminá hende di mesun sekso ku nan no Pero por dikon kasa. dikon aki Fernando bisa ku no ta un diskriminashon pasobra ku Matrimonio ta weggelegd pa homber cu muhe, anto cu nan ta dispuesto pa bini cu un union, con nan yama el otro Union civil. Si. Union civil pa. Paso mayoria, simpel, y tiampo su mayoria hende no ta lesa. Anto na Corsou aki esun cu ta grita mas duru, esun cu ta gaña mas miho, Hopi bia e ta haña stul pa sinta. Ami binti aña pasá no, anto bo por konfirmá e kos aki. M'a bisa den sala, den auditorium e tempu di Universidat di Antia, ku si no polítika no regla e. aspekto di hende hòmber ku hende hòmber, hende muhé ku hende muhé, algu pa nan ku un dia ta yega asina leu ku Korte di Hustisia ta habri e matrimonio. Awor, señora, despues ku Korte a duna ora ki su. Mi ta di bisa tur hende a kai riba mi ku mi no tin rason, ke koin ta bai sosodé. Binti aña despues el a sosodé. I mi por bisa bo awe tambe, anto noté ku si den por ta un sinku pa dies aña, por ta den sinku aña, si nos no regla aborto ku ta tuma un lugá masha hopi na Kòrsou, pero i masha ofisina di dòkternan di kas, eutanasia, nos no regla nan, ta yega un momento ku einan tambe korte ta hasi e parti ku ta di su tarea, pero e ta hasié ku hopi koutela, no hopi lihé, ku ta nos ta bisa rechtsvorming, yuda forma, laga nos bisa e e derechonan den un komunidat. Hopi hende kier sa ku korte no tin mag hasié, pero bo tin mag hasié, ta p'esei hurisprudensia ta un di loke nos ta bisa un di e fuentenan di loke ta konta na derechonan den un pais. So ku rechter ta hopi konservativo, e no ta hasié fásil. Awor si tin tópikonan delikado, manera aborto, eutanasia, matrimonio entre mesun sexo, politiconan cu ta responsabel no ta willing pa discuti na un nivel eleva, ya gewoon yama hende na nomber mahos ke koni en bes di bisa ok, si mayoria hende na Corsou no ke matrimonio, ban regla geregistreerd partnerschap na un manera cu si ta wanta den corte, anto Si nan hacié, si nan hacié, corte lo a kita su man for di caso aki. Sí, pero no un cu nos ta bisa manera esun di Aruba uitgehold. Mi no tin hende rabia pasobra mi bisa di Aruba ta uitgehold, pero si bo bay wak esun di Aruba e ta uitgehold. E yama, wak, si mi yama un datu kadushi no, mi por traha sopi di datu come toch? Rechter no ta bay wak cu por yama un cos geregistreerd partnership. E ta bay wak si e elementonan importante pa bo por bisa ku bo a traha un alternativa ku nan ta presente den e alternativa ku bo a bini. Bo yama un apel Pero si e pera i no ta alternativa, bira pera. si e alternativa ta gelijk aan de facto hues bo bisa tende ki Net zo goed bo pone matrimonio toch hoor. Bo No. bo ta como nene Pasobra dia, anto esaki bo por confirma cu Rutsel Marta, mi a puntra hende busca e documentacion pa mi, mi ta comprende si gobierno tabata serio den bisa ami si ta contra di matrimonio di mesun sexo, cu eigenlijk MFK a bisa, nan mi bis'e na nomber, e ora ey e mester a usa busca e historia pasobra tempo Rutsel Marta tabata minister di Husticia tabata tin un amamienda den Staten cu a trece den nos ley cu ta un homber cu un muher so por casa. Ke men nos ley di matrimonio no a pasa sin nos sa kico ta gewoon e ta skibi. No, ta tin un discusion den bo parlamento y un scoho politico concreto e tempo ey. So, Ku ami fecha tempu i m'a bisa shonnan pero si bo no regla alternativa un dia bo ta yega asina leu ku hues si ta Pero Ok, pero awor. si si ta asina ei ku bo lei ta bisa ku ta hòmber ku muhé so por kasa Si. una hues ta bini den esaki ora. Paso e lei mas haltu ku bo tin den pais ku ta bo areglo di estado ta bisa ku tur hende ta igual. Anto e lei mas alto den nos pais ta bisa ku wes ta obligá di wak si nos leinan, nos landsverordeningnan ta kumpli ku e derechonan básiko di nos siudadanonan ankrá den nos staatsregeling. Ke men ta abo, nos pais a enkargá nos wesnan pa nan bai chèk si leinan di nos pais ta kumpli ku un lei mas alto ku ta staatsregeling. Anto ora un lei mas abou no ta kumpli ku e lei mas haltu, ta e lei mas haltu tin preferensha. Awor señora, e e veredicto a kai awor aki den Hoge Raad na un momento dado nos a nos a kombersá siman pasá ku señor Cooper ku ta bisa ya nos no a sinti ku mester a hasi nada pasobra manera e kos ta e ta bon. En realidat awor aki ta ku tin un uitspraak duidelijk, esaki ta loke ku lei ta dikta awor aki. E ta asina ku, ku pa tur klaridat, achteraf awor aki Parlamento por bisa, nou, nos ke regl'é tòg pa e bira un geregistreerd partnerschap, òf awor aki dor di a sinta ketu i no a hasi nada, e ta nifiká en definitiva ku no mester bin ku nada mas despues djaki, e ta gewoon vast ku ta esaki ta bira e manera kon nos ta bai deal kuné den e pais aki. Na mi opinion, wak, bo tin dos ruta. Bo ta traha un lei di registreerd partnership, e lei ei ya kaba, bo no por kita derechi ku hues a habri basá riba e konstitushon. Pasobra e lei ei ta mas abou, un lei mas abou, landsverordening gewoon, ta mas abou ku bo konstitushon. Òf tin hende ke pa mi yama e konstitushon, pero legalmente ta parti di bo konstitushon ta, ta bo areglo di estado. Awor Calmes a bin ku un proposishon pa kambia e areglo di estado, pero e loke ke ke hasi ku e areglo di estado ei no ta bai ta akseptabel na un nivel hurídiko, mi ta papia puru hurídiko, pasobra e por disidí ku e lei básiko di igualdat e ta pone un banda just dor di cambia un cos den staatsregeling. Si e caminda di Calmes ei ta Calmes tabata simplemente asina ei, bo por kita derechi di hende den privacidad, derechi di hende di su cas, derechi cu ora bo wòrdu aresta dentro di tres dia bo mester ta dilanti e corte. E tipo derechonan ei cu ta ancra den ley pa salbagardia cu nos no ta bin den un dictatura, e no ta pas Den e reino aki, anto en di nada djaber ku Ulanda, ku nos ta bai sinta kulpa Ulanda. Ami ta un di promé hendenan ku ta kla pa mustra dedo riba Ulanda ora Ulanda ta robes. Pero si nos pueblo a opta pa biba den un reino ulandes, den nos statut ta pará ku derechonan fundamental di hende, nos ta respetá nan di tal manera, Manera ku tantu ora Hulanda ke mishi ku nan òf ora ku Kòrsou ke mishi ku nan, Sint Maarten òf Aruba, ta na nivel di Reino nan tin ku bai toets. Ta esei ta e gevoelens inwinnen. Ke men pa bo por garantisá ku tin un Reino sierto derecho básiko nos tur a atmití. Anto tin un kos mas haltu ku derechonan den Reino ku ta e derechonan ku ta wòrdu defendé na nivel di e lei Europees Hof voor de Rechten van de Mens, anto einan nan ta bai bisa bo ku bo no por kita, bo no por kibra e derechi mas. Awor Calmes ta bisa si, pero Europees Hof voor de Rechten van de Mens a bisa ku ta na e estado pa skohe si e ta skohe matrimonio òf geregistreerd partnership. Pero no lubida ku Hoge Raad a puntra nos gobièrnu, bo ta Konfirmá ku bo ta haña ku e e eksklushon di matrimonio di mesun sekso ta diskriminashon, nos gobièrnu a bisa sí. Ke men, aki na Kòrsou nos ke hasi manera ta hoge raad ta sin kor riba su mes, pero e no ta bèrdat. Anto ami ta invitá tur hende pa bai lesa E aresto di Hoge Raad, anto ri nan mes por mira loke mi ta bisa. Pasobra den apelashon, de facto, ora ku nos a bai apelashon, mi ta kòrda di e sentensia a dikta en todo kaso gobièrnu mester a buska un solushon, gobièrnu mester a hasi algu. En bo ta yega e ora e Hoge Raad sin ku gobièrnu a hasi nada, anto e Hoge Raad a tuma e desishon pa bo ku esaki ta bira. Sí, bo ke Nos trese imaginá nos ku ta simpel, asina e sí. kaminda. Sí, sí, pasobra Sí. mi mi ke trese simpel pa Sí. pa pa nos komprendé ku okey, Wak. e e posishon tabata promé, nos ta kontra, nos E a bai posishon polítiko ta ta nos ta Korekto, kontra. korekto. Nos a bai na Hof, Hof a tuma un desishon, tende e mi ta habri e matrimonio pa mesun sekso, so tur hende ta igual. Gobièrnu a bisa nos, Ke men gobièrnu a bisa públiko, ami ku bo, tende mi no ta di akuerdo ku Hof, mi ta bai Hoge Raad. Dus ami komo hurista, wende mester tuma mi na malu. Ora bo standa papia ku dòkter Moses, e tambe ta papia komo dòkter. E koi ta gewoon hinká den bo, fer dia bo tin diesocho aña, bo a keda den e sistema. E e ora ku Ami a kere ku ora nos gobièrnu a bai Hoge Raad, no ku mi ta di akuerdo ku nan, pero mi sa kon bo tin ku trae defensa hurídiko sí. Ami a kere ku lel a bai bèk den historia di nos lei, bisa nos hasi un eskoho konsiente, anto ku lel a sòru in the meantime pa el a pasa un alternativa dor di Staten ku sí ta akseptabel. Pasobra ku ora bon ta diestres asiento e koalishon tin. Anto si bo ta Segun abo. Ah? Segun abo. Bon ya, formalmente. Pero en todo caso, si el a regla e cos aki, le por haña mas sosten pasobra por ejemplo partido man tambe, pen cu man a join, anto ora nos a join nos, nos di pen a bisa ok, nos ta bai di acuerdo cu e registrerd partnership, pasobra ami anterior riba base huridico mi a bisa caba cu nos ta di acuerdo cu matrimonio di mesun sexo. Nos a haña. Halá di sota di pastornan nan a duna konseho di voto pa MFK yama nos tur sorte kos. Dus ama kere ku MFK lo sòru pa tin un areglo ku ta wanta un un evaluashon di korte. Anto esei no a sosodé. A sosodé pió ku den Anto lese, mi ke ku Alison si a lese sentensia ke por konfirmá, ora ku rèchter ta puntra nan, tende, bosan ta konfirmá ke men den nan stukkennan, al a bisa ku nan ta eens ku hòf, ami mira e stukkennan, pero ta pará den e sentensia, bosnan ta konfirmá ku bosnan ta djakuerdo ku hòf ku ta un diskriminashon, nan ta konfirm'é. Nan no ta bisa no, anto ta PCU graag ta haña espasio pa bisa, wèl, bo ta konfirm'é, ta un kos chikitu tékniko, mi mes ta bié. Bo ta pasa e veredikto di Pero e pregunta ta Uri, no tin un way back? Nogmaals, anto anto ku way back mi ke men no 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 pa bo no pa bo par'é del todo pero pa bo bisa bo ta bo ke regl'é di un otro manera pasobra mi sa ku por ehèmpel otro partidonan tabata No kontra, pero si ku e pensamentu di un geregistreer partnerschap. Awor ke ta gewoon matrimonio habrí, meskos. El a wòrdu, ya. Tabata tin sufisiente voto, ta bisa mi a menshoná frakshon di partido man den Staten. Boso tambe lo a sostené. Pa un geregistreer partnership real. Pasobra t'esei tabata nan posishon polítiko i ora man ku pena sinta huntu ku nan a splika nan argumentonan, na nan mi splik'é na mi manera, pero por ta nan por splik'é mas zuiver, tende bo ta biba den un komunidat ku pa hopi hende nan no ta mir'é hurídiko, nan ta mir'é sosialmente òf religiosamente, dus wanta e matrimonio pa hende hòmber ku muhé, anto duna e parehanan di mesun sekso e protekshon ku nan ta buska. Tur derecho ku bo tin komo kasá, pero bou di un otro nòmber. Sí, por ehemplo derecho di bienes. Pasobra si bo ta kasá, mene ami ku bo Rochelle ta kasá, nos kasá fayesé, Dios warda nan, nos ta heredá, nos ta paga 6% segun mi di successierechten, pero un pareha di mesun sekso tin paga 24%. Pa komo de anto e tipo e kosnan No ta hustu. Awor, si bo ta katóliko, bo no ta eens, ami ta haña, wak, semper mi haña e punto di bista katóliko un punto di bista tresé ku hopi rèspèt. Por ehemplo, ora ki Bisdom a bolbe saka un kos, nan a bisa, Tende, nos ta respetá tur hende, ta un diskushon delikado, laga nos wak bon kon nos ta formulá. Katóliko su posishon ta keda ku matrimonio mester ta pa un hende hòmber. Un hende muhé, pero nos ta akseptá tur hende den misa, ta nos ruman, nos tin kompashon. Ami ta haña ku ta un manera masha bunita pa bo tuma bo posishon ku bo ta kontra di matrimonio di mesun sekso. E ta prinsipiel. Mi ta komprondé tambe pa iglesia ku bo por bai schuif awor ki for dje parti. Anto bo no ta lastra niun hende tampoco. So tin hende ta cuminsa yama hendenan pinda, chimichimi, y eso e palabra cu ami ta haña, ami ta haña. Chimichimi si mi ntende. Ami ta haña, ami. Kirikwiki. Yen soort e palabra cu mi ta bisa dicon. Di mester ofende. Gewoon expresa bo manera catolico, bo ta keda para firme riba bo posicion, bo ta siña hende bo señansa, pero bo no ta ofendé niun hende. Ke men ban bek loke sosodé awoki, ami ta mira, eigenlijk mi ta mira posibel kon si nos areglo di estado a wòrdu interpretá, akseptá pa nos gobièrnu, ku matrimonio di mesun, mester tin un matrimonio di mesun sekso, so t'esei bo ta bisa ora bo duna hòf rason. Ku Rof ta bisa ta un diskriminashon mester habri matrimonio, anto bo bisa mi ta duna Hof rason, ke men bo ta duna Hof rason ku mester habri matrimonio. Ke men ami no ta kere ku señor Calmes ta bai haña ni e sosten, laga nos bisa, na nivel huridiko di Reino ku ta bai wak e kos ei gewoon nuchter en ta bai wak e kos yen emoshon. Anto bo ta mira tambe señora Evelyn di Aruba a tuma e kos, pero ya e tambe ta hurista por ta p'esei el a tuma e kos gewoon ku tur trankilidat. Nos ta respetá sentensia di hues, nos ta bai wak kiko nos mester adaptá eventual den nos leinan, pero en bin ku un atake riba Hoge Raad. Awor lokual ku Rochelle a puntra, si bai Straatsburgo ki chèns tin ku anto anto bo traha real bo traha un un geregistreerd Un otro ley y un otro proposicion. Pero gobierno País no por bai no por bai Straatsburg. Ta un ciudadano cu bo a herida su derecho ora e cana henter e ley cortenan den su pais ki men ta bay. Meneer Jan Malodin e ta bisa segun dje nan no a atende bon cune. Ami busca mi no a wak e dossier. Pero si bo ta pensa asina berdad como ciudadano bo tin cu cana e caminda. Bo a bay corte den prome instancia, bo bay corte den apelacion, bo bay corte den casacion, anto caba bo ta bay Europees Hof voor de Rechten van de Mens. Maar e stel awor aki, bo bisa bo parlamento dicidi cu ok, nos ta traha un ley di geregistreerd partnerschap, anto nos ta pone den nos ley e ora ey cu pa parehanan homosexual esaki nos ta nos ta stel habri, un persona por lanta e ora y bay Como ta bisa? Kiko di bisa? E personanan ku ta di mesun sekso ku ke kasa, nan ta keda bai kranshi, kranshi mester kasa. No ta bisa Pero si bo bini ku un lei, stel bo bini ku un lei nobo kaminda bo ta bisa, nos ta regl'é dje manera aki, geregistreerd partnerschap pa e parehanan homoseksual, anto e. Ku instrukshon na kranshi. E siudadano ta bai bisa, e siudadano ku ta bai te Strasbourg, E ta bai bisa, Parlamento a bin ku lei di geregistreerd partnership, anto mi ke obligá tur hende ku ta di mesun sekso pa hasi uso di e lei di geregistreerd partnership. En tin un vordering tòg? Ta gewoon dos posibilidat er i tin, esnan ku ke sea hòmber ku hende muhé òf un hendenan di mesun sekso por skohe pa geregistreerd partnership òf nan por skohe pa matrimonio. Pero es esei mi ta splikando. Wak, ke men bo, wak, loke mi ke puntra, tur ora mi ta puntrando ta, e kaminda, na mi pone asina aki, bo ta, bo ta ga ervan uit ku na momento ku awor aki Hoge Raad a spreek su mes uit, bo ta, bo ta uitgeprocedeerd, bo ta kla eigenlijk. Ya? Sin embargo, bo ta skucha un minister akinan siman pasá, aki rato nos ta bai di señor Pisas tambe, e partido di mas grandi den bo komunidat ku a spreek su mes uit durante di kampaña, a para einan tambe, pero bo ta mira awor aki e e e bòm aki a bula den bo kara, na moda di bisa. Esei ta loke ku a sosodé. Korekto, dor di no a tuma akshon. No, dor di a bisa Hoge Raad ku bo ta di akuerdo. No, pero e ta discriminatorio si, señora. Mi sa con otro bo por a contesta e pregunta ei. Bo por a contesta mesco cu tur e paisnan cu si no a regla matrimonio, cu bo ta schaar bo den e lista di paisnan cu no a regla matrimonio, cu bo a sòru regla un geregistreerd partnership, cu historicamente den e caso aki ta tin un amienda di cu Dòkter Rutsema ta a atende den Staten, cu a scoge konsientemente pa matrimonio entre hòmber i muhé i ate lei ku bo pais a pasa, dus un tin kestion di diskriminashon, bo no ta djakuerdo ku hòf. Bo a skohe Ma nan por a bisa na e momento ei, siendo ku, pasobra wak, ami ta konsiderá eerlijk, nan pone asina, prinsipieel mi tambe ta konsiderá matrimonio entre hòmber ku muhé, bla bla bla, pero bo puntra mi e ta diskriminatorio? Sí, e ta. Aunke e ta kontra di mi prinsipio, sí, e ta diskriminatorio. Mi tambe ta kere. No, pero bo ta komprendé diskriminashon bon. Pasobra diskriminashon, tur ora lei ta diskriminá. E palabra diskriminá riba su mes por ta neutral. Un hende muhé ta haña un yu, manera e haña e yu, e yu ei ta di dje. E moeder baart geen Bastard, nan ta bisa. Pero pa un hende hòmber haña derechi riba e yui, e yui mester wòrdu rekonosé dor dje hòmber. E mama mester koperá ku e hòmber. Tin un diskriminashon, tòg? Ta mi yu, ta mi a engendr'é, pero tòg ami no por hasié zomaar. Lei. Dus e tabata posibel si e ora ei, manera señora ta bisa. Sí, ta p'esei ku Ranox ta bisa bo, wak, kalma esun ta kompletamente el a kai sinta pensa un kos. E ta bisa bo tende Na nivel europeo, Hof Europeo a bisa ku paisnan tin derechi di skohe si nan ta regla e derechinan igual, pero den un otro, bou un otro nòmber. Pasobra kòrda bon, ta un kos delikado e ta. Tin hende pa nan e matrimonio nan ta sintié manera algu religioso, Algu sagrado, nan ta bisa tambe, nan ta bisa algu sagrado. Bo a komprondé? Ante e ora ei, p'esei Hof di Europa, mirando ku bo tin hopi kultura diferente, a duna e paisnan e opshon pa nan skohe ke men basta bo eliminá e diskriminashon bou di un otro figura hurídiko, laga nos bisa un union sivil, e ora ei Europees Hof ta aksept'é pasobra e pareha di sekso meskos ei Pero e tambe ta paga 6% so di successierecht, por ehemplo. E tambe ta haña e penshun dje partner. Pa komo den su posishon ta reglá e espasio ei, Europees Hof a duna e paisnan, pero nos pais no a usa e espasio. Nos pais a bai asina leu di konfirmá den dilanti Hoge Raad ku matrimonio mester ta den mes pa mesun sekso mester por tei. El a konfirm'é. Suzy, mi ta bin bek riba e pregunta ku kisas Rochelle a hasi pero ku no komprendé òf kisas e no Formul'é bon, formul'é tambe bon. por, ya. Na. Awor ki tin pará Hoge Raad ta bisa hòmber ku hòmber por kasa, muhé ku muhé por kasa, Korekto. pasobra ku boso mes a bisa e ta diskriminashon i boso no a bin ku alternativa. Juist. Stel ku awor ki gobièrnu disidí mi ta traha alternativa, mi ta enkargá Kranshi pa ehekutá esei ku ta geregistreerd partnership, anto laga kasamentu pa hòmber ku muhé so. Eri e burger, e do, e pareha di mesun sekso, laga nos bisa dos hòmber. Pero mi no ke pa bo, te na mi ke yega, mi no ke pa bo skohe, mi ta ke laga ku e geregistreerd partnership ta solamente pa hòmber ku hòmber. Wak, si nos kita tur emoshon, no, ora ku e do e pareha hòmber ku hòmber i bai, no, anto e ámtenar di burgerlijke stand ta bis'é, M'a haña un instrukshon a base di un lei nobo ku mi no tin mag e kasa niun pareha di mesun sekso. E hende ei ta bis'é, Ansi, mi ta bai korte. E ta bai korte, ta bin un bevel di korte ku a base di e sentensia di Hoge Raad nan mester wòrdu kasá. Nos a pasa e brug i kaba. Pues e no ta reversibel. Ese esei tabata e pregunta, korekto. E no ta reversibel di ningun manera. Bo por hasi tur kos, hura mi palabra. Tin un elekshon na kaminda, hende ta bai bisa tur kos. Gobièrnu ta bai ninga kel a bisa asina, anke ku tur hende mes por lesa e vònes. Minister ta sali bisa masha fèl, esei ta kontra esei, hamas ta hisa su nòmber. Man, tur e kos ei. Pero ora bo ta tin oportunidat di hasi algu, bo no hasié, anto bei pa kolmo bo a konfirmá e posishon di hòf inesesariamente hurídikamente. Ke men bo ta bo a kere ku bo dunga Pontius Pilatus, pero awor e kos a bula den bo kara. Anto esei nos hendenan mester komprondé. Ke men e ta keda un. Ta laat na tur oloshi di facto. Ya. Si e no wak, sea ku nan bai purba kambia staatsregeling òf bin ku lei, nan ta trèk e diskushon over elekshon pa nan haña pastornan bore sa di kondená tur hende ku ta papia kos gewoon manera e ta pa lei, anto e ora ei pa nan purba haña e votonan. Aki kuater sinku aña pueblo ta mira, ah, nan hasi nada tòg, anto mene nos pueblo ta, mene mene Bully van Leeuwen bisa, we gaan dansen ten onder, òf manera Ching Behilia a kanta, e trein ta pasa, anto despues bo ta mira ku bo no ta tèl, awèl binti aña pasá m'a waarschuw, elekshon pasá m'a ya airu di sota, mi ta bolbe bisa su pa mi no, bisa bèrdat ta mas importante ku gana elekshon. Mi ta bolbe bisa ku tur e kosnan ku nan bai purba ei, na final di henter e trayekto ei, e no ta bai logra. Mihó konsentrá e energia aki kon nos ta kombatí pobresa. Anto ami no ta kere ku si mi yu no ta lesbiana of e no ta homofil, gewoon e ta bira lesbiana ku homofil. E kon e no ta bèrdat. Awor e di dos fobia ku tin den pueblo awor ki ta awor nan ta bay adopta tambe. No, paso esei Nan e sa ta bisa. Nan ta bisa, pero niun hende ta p'esei bos nan mester Tin homber invitá. chiki chiki ta bay ku ta bay bin Mester bay bai, na paso. mester bai invitá no, mester invitá abogadonan ku no ta den polítika, mene ami ta, ya nos ta haña opinionnan. Bo bo ta den polítika si. No, si, si, si. Ami ta den polítika. Ah, muhé abo Esei ta. mi bisa. Ah, ok, ok. Ami ta den polítika. Dus hende por bisa ta pasó e ta den polítika, Ja, ta bisa ah, mi asina. komprendé, ja. Dus invitá hendenan ku no ta den polítika. Laga nan splika, paso ya kaba un hende por adoptá un yu, un ta un kriterio ku bo ta homofil òf lesbiana, un hende so por adoptá un yu. Awor si e ta kasá, dos hende hòmber ta kasá, nan por adoptá un yu gewoon, Unu, nan por adopt'é komo pareha. Hoogeraad a bisa tambe ku esei ta bai muchu leu, ke men Hoogeraad no a mishi ku e asuntu di adopsi. Si bo bai wak e ora i dos hende muhé ku ta kasá ku otro, nan por disidí di hasi kunstmatige inseminatie tòg? Òf òf I tambe e legal. Un amigu hasi mi un fabor, tambe por. Anto un hòmber, Algo sante kla kaba. Kos aki, Etienne, un hòmber Homofil tambe por disidí di traha un yu eifó anto p'e tòg? El haña un señora willing pa ta draagmoeder, el a tuma e yu. Ke men e e kosnan ku nos ta schets, nos ta bisa nos pueblo, nos no ta. Eerlijk, hopi hende no ta eerlijk. Anto e e ora bo ta eerlijk, mene ami a bisa e loke e kos ta, bo ta den aire sota, Sí. pasobra hende no ke tende. Nos no ke tende bèrdat. Mi tin gana di sa ken ta abogado ku gobièrnu ta tin na Hoge Raad. Na Kòrsou, si mi no ta herá, ta Peterson ta e abogado lokal ta guia e abogado hulandes. I Men no te a otro. bisa nan ku nos ta diskriminá total bai numa. Wak, Na mester a instrukshon gobièrnu, toch? Un hende gobièrnu, mester ta wak, duna mi ta instrukshon. bisa un kos delikado awor aki. Tur hende ku ta biba na Kòrsou, nan wak komposishon di gobièrnu i komposishon di di parlamento, anto nan hisa nan man anto bisa ku nan no ta mira homoseksualnan prominentemente. Anto si bo ta bou dje preshon ei interno, pregunta ta si loke ta wòrdu Bo spliká ta men ex. den parlamento homoseksual. Claro. Claro. Awor mire. Awor mire. Bo no sintié tampoco. No, pero Dori ta nifiká ku. Na meu sign, Etienne. E ta duidelijk Dori, toch? Claro, toch? Bo, bo no. Toevallig nos tabata ku Alison. Sí, Siman pasá. Etienne, De no tin facto, un de facto, minister. na no, e koki a wordu No tin un minister ku doorgestoken ta, kaart ta. no tin un minister ku abiertamente ta homoseksual? Javier Silvania. Ah, wel, wel, Tin awor tur ami no tin tinta. problema, da, na mi Eh, bisa bo, ami no tin problema, ta su orientacion, ta su No, pero hecho ku libertad. hende ta Nos homosexual no significa respetá. ku e ta desea di casa of ku e ta, ke men, por ta e tin su kosnan reglá tambe kaba, um, e, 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 No, e pero ta, bo e por ta, e, evitá así como, como, como ku bo ta, bo por evitá así ke lei ta. Ya, mi a komprendé. Segun señor Cooper siman pasá, esei nunka tabata un un eksigensia òf algu di. Dispensá, Ami dispensá. bisa bo un kos di e gobièrnu aki, no. Kada be e ministernan di e gobièrnu ta bisa bo, no, esei ta portefeuille di ken, portefeuille di torno, portefeuille di bolbe, p'esei nan no sa di dje. Ta pasa un deal ku Oryx, ku nos tur tin mil pregunta riba e deal, paso ya kaba gek CPR ku gek ku tur a kòrta nos tur banda, ya hende bai será den tipo kosnan, anto niun hende sa dje deal, anto ora bo puntra un otro minister, minister Larmonie ta bisa bo, no, e mira e stukkennan pero lo komprendé ku e advisonan ta bon. Señor No, pero Pisas bin ku bek bo. pa nos finalisá e parti di e homber, nos bin bek riba di ta un insinuashon hopi Tendencioso ku. Kiko ta un insinuashon tendencioso? Ku e. Ami ta insinuashon, ami ta feit. Ku e desishon di Hoge Raad a wordo ingegeven pa e echo ku bo parlamento ta konsistí tòg di par hende ku lo no stòp e direkshon ku kos ta bai, mi ta busca manera pa formul'é mas kouteloso ku ta posibel, pasobra ku nan orientashon seksual mes ta identifiká. Bo tin ku puntra gobièrnu no splika bo e motivashon. Ami sa kiko ta nan motivashon. Mi ta konstatá un kos ku tur hende por mira na Kòrsou si nan ta gustu. Anto pa mi ripití duidelik ku ami no tin problema kuné. Pero mi por lesa si un sentensia di Hoge Raad ku ta bisa bo ku gevraagd ter zitting e gobièrnu a bevestig, ke men el a konfirmá E e koe mi posishon. e koe mi ke sa ta ken a bevestig, kua kantor di abogado? En ta mak uit na nomber di gobièrnu, E ta e ta papia. imposibel ku e kos ei a wòrdu E papiá. gobièrnu ninga ki den siman pasá, Alison. Tabata un representante di gobièrnu. Cooper ta papia di petroleo, pero no ta nada di ley. Pasobra Cooper a den su ansha pa e contesta, pa defende e cos ei mes. El a bisa tambe, e ta compare cu un mucha cu diesisiete aña cu no tin rijbewijs. Tende, si e abogado no a confirma un punto di bista asina cu no ta di gobierno, anto sin gobierno ta sa, ami ta conseha gobierno entrega un keho Ya, na Raad van Toezicht na Hulanda kontra e abogado hulandes i si ta e abogado djaki a bis'é ku ta esei ta opinion di kliente, e kompañ'é ku un keho di na e aboga na Raad van Toezicht lokal. Ami kasi no por kere, pero tur kos riba e mundu aki ta posibel, pero kasi mi no por kere ku un abogado ta bai kontra deseo di su principal manera nos ta yam'é. Anto ta un hecho asina serio e ora ei cu e tin hasta chance di perde su licencia. Ban pa petroleo. E pare di petroleo? Ah, si, di, di Oryx. Tambe, mi ke tene tok cu Suzy prome cu, cu nos yega na e parti final ei. Kaminda, kon boso ta eksperensiá e e e desishon di gobièrnu aktual pa bai insei ku ku Oryx? Wak, ami ta haña ku e echo ku gobièrnu no ta duna informashon eigenlijk ta trese hopi preokupashon pasobra bo no sa presis ken Oryx ta, pasobra tin kompanianan mundial ku por hasi tipo investigashon i due diligence ku bo ta sa presis ken ta tras di kua kompania, pero gobièrnu no a sali bisa esei. Si mi mira ku despues ku a kore ku Chonky na 2021 bo ta mira ku Ora ku Bo Newton a bin ku e deal di CPR, bo ta mira ku dos komisario a bisa, Nos no ta den, nos ta sali afó. Anto bo ta mira ku despues a resultá ku ta tin masha hopi dokumento falsifiká ku a keda probá dor di forensic na Hulanda tambe i tòg a sigui negoshá. Despues bo mira ka duna CPR tankinan na Bullenbaai, e kompania panameño no tabata paga. Na februari 2023 Dòkter Martha ta sali Rutzel Martha ku ta ko-formador di e gobièrnu ta sali bisa bo ku e na nòmber di su kliente Gek ku e kaso ta kaba na Ministerio Públiko. Riturende ta sa bo a mira akshon di señor Doran Ku e akshonnan di e grupo Socorro despues el a el a gana kaso, despues el a pèrdè kaso. Ba mira ku tabata tin un swap deal na desèmber 2023 ku PDVSA kaminda ta yen sekshon te ainda no por saka niun zeta for di Venezuela pa a kambio di debe di mas 450 mil mion di dòler. Anto bo ta mira ku Na februari a saka e zeta vegetankinan na Bullenbaai dia karnaval. Pa ami, Dios pordona mi di sa kuchi kuchi a saka nan. Pasobra niun hende no tin anteshon na Kòrsou pa nada karnaval. A saka nan bai kuné. Awor, di ken e zeta ta ta? Hende kai será na Venezuela. Anto awor bo ta lanta Ba firma, m'a lubida ku Global. Ba firma ku Global fiai pa pa kuminsá atendé ku asfalt, no su mira nada. Awor bo ta sali firma ku Oryx, asuntu di blending ku tende un kos aki, meskos ku señor Pisas no ta eksperto di refineria, ami tampoko. Pero mi ta deal ku hendenan ku tabata den management di refineria Isla pa PDVSA, manera Kenneth Gijsbertha. No mi bisa e nomber pasobra e por konfirmá. Mi ta mi ta haña informashonnan di hendenan ku tabata ingenieronan riba e planta nei. Pasobra bo por bisa m'a traha pa PDVSA pero por ta bo tabata den administrashon, tampoko bon sa e proseso. Ke men ami ta papia ku hendenan ku konosé e proseso. Nan ta bisa mi mesun kos, hendenan den Curoil ku konosé e proseso, Curoil lo por a blend. So ku e mester e konekshonnan internashonal, pero esei ta nan palabra, bo por huur in. Ya? Ke men Curoil lo por hasié. Minister Seintje ta ba si a bisa ke el a bin ku e proposishon, pero ya, nan bin kla, pero a bis'é ta un ta mi palabra. Ya, pa no bai hasi menen ta mi palabra. Ami a sinta wak entrevista ku señor Sánchez ku el a bisa ku a bis'é hala su proposishon bèk paso no ta su portefeuille. Korekto. Bo a komprendé e kos i kuenten ta mi portefeuille. Ki mishi ami sinta den raad anto Eugène Rhuggenaath ta bini ku clash anto mi ta puntra un splikashon clash tin ku bin raad, raad van commissarissen a bin splika nos, gerencia a bin splika nos, Chonky a bin splika nos. Ke men Un ta kestion ku e por bisa mi ta mi portofeuille, pasobra mi ta bisa tur bo tin skonde anto. E bisa mi E echo, e e echo ku señor Cooper ta hasi un distinshon i ta separá den e kaso aki ku ta un kompania privá ku nan no tin mester di gobièrnu pa papia over dje kosnan aki ku ta splika nos e parti ei, señora. Si bo bai wak boek twee BW ku ta rechtspersonenrecht, Bo ta mira ku e aandeelhouder por duna instrukshon. Bo ta mira ku jaarrekeningennan mester wòrdu trahá i duná na aandeelhouder. Ta imposibel ku aandeelhouder no sa. Anto pa e oyente ku no ta komprondé lei no, ki mishi señor Pisas pará ku un yabi e ta graba, un tami ta bisa paso sempre wega tata Suzy kiko kiko ban bati Suzy, yama Suzy korupto tur sorte kos, entregá binti keho kontra mi na Ministerio Públiko anto niun prosperá. Bo ta mira meneer Pisas ta pará ku un yabi ke ta entregá. Bo por laga e sa pakiko bo ta entregá yabi? Ami por imaginá mi si. Ami por imaginá mi ku ami ta responsabel pa un kompania di gobièrnu, anto mi sa ki deal grandi ta wòrdu será pa 30 aña. Paso e kos ei, mi ta bisa bo sta, e ta imposibel. Tur direktor ta ontslag einan. Señora, bo daña ku e ròl di Partido Nashonal den esaki. Ta di keda ketu, manera nan sa nada. So mi ta suponé ku nan mester ta na altura, vooral e lider ku ta visepresidente di bo pais, ta straña den e kos aki. E ta inakseptabel e asuntu ku ta un portefeuille di otro hende, e ta inakseptabel so un sistema di koalishon demokratikamente ta basá riba e balansanan ku e partidonan ta suppose di trese. Un di nos garantianan ku nos gobernashon ta bai bon ta ku bo tin diferente partido ku wowo riba otro. Anto si bo ta kita e wowo riba otro, e ta gewoon un bèrgwensa. Ami, mi ta bisa si ta asina ei, manera señora Mimi a splika, ta duel mi, pero sobra ami no konosé asina, pero ta un bèrgwensa total. Ki mishi un deal ta pasa pa mara bo pais pa 30 aña, te awe nos niun tin sufisiente informashon pa wak tur in en outside di e deal, anto bo ta bisa na un otro radio literalmente taba bisa e dos orenan ke tende ku bo no sa ki ta pará den kontrakt. Tempu di Rhuggenaath no, anto bo por puntra tur hende ku tabata den raad ku nos, Gijsbertha, nan tur, Zita, tur ku tabata den raad ku nos, nunka a pasa un di akuerdo nei sin bin raad, sin advis di WJZ, sin diskushon. Nunka. Un kos mas, un kos mas. E parti ku mi ta tene 30 aña, ta posibel un gobièrnu por sera un kontrakt mas ku dies aña sin bai parlamento? E ta bisa bo ta e kompania a sera e e kontrakto, nan ta representá aandeelhouder. Pero pa ami kontestá bo den un sistema parlamentario representando aandeelhouder, bo mester a bai Parlamento. Corda con Rhuggenaath tabata bay Parlamento ta batia di tur banda cu no ta djacuerdo cune y a met tur soort cos pero cada tanto tempo e tabata den Parlamento ta splica si. Anto esey no a sosode den caso aki. Es mas ke no a sosode MFK a manda antayera un carta pa pidi un reunion pa haña informashon. Ke men si ke kere ku ta mi ta hasi politika mene tin fanatiko ta kore sali dikon frakshon di MFK mes ta pidi un reunion pa haña informashon. Mi tin mi opinion riba esei. Mi ta kere ku ora Zita a atentá, intentá promé, antes e pone nan sali na kareda. Pero e ora mester a sali bisa ate informashon aki señora Zita ta kiko ta bisa. Nan mes no tine, nan no tine. Pero ki ta un kos mas. Por ultimo señora. Tantu un desishon no ta bai rafiná mas, ta bai blend. Si un ta kere ku e desishon ta korekto, si bo analisá ku bo a gasta te ainda 49 mion a bai buskando un partner, anto ki ora sufisiente bo baka af? Mi ta kere ku bo tin hopi posibilidat ku e desishon básiko ta korekto. Ya, mi tin mi tin e impreshon, kòrmon, mi no haña e informashonnan, pero meskos ku bo mi tin e impreshon ku e desishon básiko ta korekto, pero bo tin ku sali splika bo pueblo si. Bo tin ku sali bisa tende for di Ben Whiteman 2015 òf promé ashes, anyway, duna henter e historia Dikon bo a yega na e konklushon? Anto e ora ei ta bin e punto pa mi, dikon bo no a bai ora un destaho públiko? Ken ta haña e chèns di bai hasi e trabou e ora ei di blending pa bo si bo no a duna Curoil? Pasobra si bo a duna Curoil mes, tambe ami ta oké ku duna Curoil, pasobra Curoil ta di nos mes, pero si bo kier a subi na nos bisa merkado privá, Dikon no un destaho públiko ku kondishonnan ku tur hende por partisipá? Pero e ta difísil pa mi husga un bia mas, pasobra nos ta pro semper pa tene e refineria habrí, pero pa mi ta honesto, por yega un momento ku pa deseo ku bo tin, bo tin ku konkluí ku nos a hasi sufisiente esfuerso. Pero mi no sa, pasobra e gobièrnu un bia mas, e echo ku no ta duna informashon, e echo ei pa mi Ta masha straño, mi no por ni comprende. Ora un Maria Liberia cu tur hende cu awendia nos tur ta acepta cu ta un gran dama den politica, a reconoce como minister van Staat, a reconoce como doctor, e ta sali splica bo. Mesun kos ku mi ku por taba yega na e konklushon ku no por otro, pero sali splika bo pueblo, papia ku bo pueblo. Anto esei no ta sosodé. Anto esei ami ta haña hopi erg. Anto ami loke wak e deal di Oryx ei ta kiko ta komo biba. Mi, por ehemplo, mi ta komprendé ku no tin putru fi. Nan ta bisa, pero mi no a mira den dje, tòg? Awor si ta asina, tempu ku Clash si ta tine den dje, dikon bo no tine den dje? Dòkter Aisha Licenia a duna un splikashon masha duidelik kuantu bo por generá dor di un simpel fee riba kada baril. Korekto. Kalin por pone di 30 sèn. Mi ta kere ta un bon splikashon ku mi ta bai kompartí esei pa mas hende skuch'el, pasobra e ta importante pa dat. Nos por reproducié tambe gewoon. Nos por reproducié tambe gewoon. Un splikashon konteo di kuantu aña i kuantu bo ta bai gana. Sí, korekto. No mi tene no mi tene diferensia pa aña. Awor total no ta un kos Susi, awor di un posishon ku mi ta organisa tòg si abo tabata minister di salubridat un tempu i ku si baña bo ku e Specialistanan ta pidi locual cu nan ke awor aki. Exclui nan for di e LNT, lo bo a bay di acuerdo of? Si, lo m'a exclui nan. Laat mi splica bo dicon. Ora cu m'a saca e specialistanan fe CHOS, manda nan CMC, nan tabata tin specialista cu tabata gana nuebe shen mil cu un punto tanto miyon na top. Pafo? Ke men, no, den hospital CHOS. Anto, M'a bisa nan, nos no ta bai mas leu ku 400.000. Den negosiashon a yega e 500.000. Ke me ami ta un tipo hende, una bes m'a pasa e palabra dje 500.000, mi no ta bai kòrta bo ku un lòk ku na niun otro pais, na niun otro pais den Reino no a apliká e lòk riba e beroepsgroep. E di dos ta ku e spesialistanan pafó di hospital, ofisina ku tambe m'a tuma medida riba dje, tin teri un storia ku kaso den korte etsetera, nan e gobièrnu aki un ta mishi kuné. Nan en ta bisa nada di dje. El a kue solamente e spesialistanan den servisio di CMC, esnan ku ofisina e no ta hasi nada kuné. Anto awor aki m'a komprondé ku e ta willing di bai usa e escape den e lei ku bo por laga nan tòg gana 30% mas pa tòg yega e 500.000. Awor e 500.000 e boso tene den un kaminda zwart wit? Un Sí, desishon e e ta? tabata e tabata dokumentá kompleto, tur e dokumentashon ei CMC mester tin. Dikon dikon si no ta lei dikon nan no tin maki trapa for di CMC? Esei, na un momento dado komo pais, fe tempu Bestuurscollege, señora Constancia, ripití pa señor Humphrey Davelaar, ripití pa de laatste minister di Salú, te kumi en todo kaso, pasobra amo hasi investigashon bai bèk, a disidí ku nos ke un sistema di trata hende integrá den hospital. Anto mi a papia ku diferente eminensianan, mi na bo una nòmber ku ta señor Pinedo, puntra nan kiko ta mas mihó pa e pashènt. Anto nan a splika mi ku e sistema geïntegreerd medisch specialistisch bedrijf den un hospital ta mas mihó pa e pashènt, pasobra e pashènt no wòrdu mirá komo un stoma òf un diabet òf òf un pulmon, e tim ta bin huntu, anto e hende ei ta wòrdu mirá komo Etienne Rosario ku tur su diferente kosnan. Anto plus bo di no de bai tèst na otro banda na de Savana kiko ta un kaminda bo ta bai dòkter, un kaminda bo ta hasi tur tèst, anto e teamwork, e sistema di traha ta mas mihó. Anto ora nos a bisa ok, anto mi ta ripití bo fe Constancia na Bestuurscollege bin ariba e maneho a keda mesun kos, a bisa pero ta duna nan chèns e nan ku ta trahando efo kaba pa sigui traha si nan ke. Anto un kantidat di nan a bai den hospital. Pasobra ora yega e areglo, ok, no 400.000, pero 500.000, nan a bisa, ok, esei si nan por karga, anto tin un kantidat di nan mes a disidí awor, ok, nos ta bai traha den hospital. Pasobra ora bo ta traha den hospital, bo no tin mester paga zuster bo mes, ofisina bo mes. Dus lógikamente ku esun pafó, ta p'esei nos a hasi e tempu ei 750.000, E mester gana mas pasobra e tin su eigen office kostennan. E sistema pafó, ademas dus di ta menos bon ku e sistema paden, ta kosta e pueblo mas sèn. Ja, ja. Bon. Ok. Nos kere gradisí bo. Na lang wachten, ma sho peni mes. Dikon ta no su di? Sí, no, ya pasá bo mes sa un famia di mi. mi. Sí, mi, mi cuñá a fallecé y den dia nei nos a der'é. Dos dia despues, dus ya. No sa, via Kenneth nos ta regla tur kos. Sí, sí, sí. Kenneth, danki. Pa regl'é. M'a mira app ta kuminsá kore mi Susie a pone e flecha in de roos. Yen kos nan ta mandando aki. Danki di tabata huntu ku nos. Si, ki bo kere bisa? Sorry. Semper na òrdu. Pero mi tin ke ta largu so ken ya e campaña cuminsa caba. Eleccion a cuminsa. Nos ta nos ta yen para bia mas Sí. aki. Wak, ora mi El a a caba su curso, invitacion. curso, entra di curso, con curso, esta curso. M'a cabé, m'a cabé, m'a slaag tambe. Ok, bien, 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 bien. Dus awor nos tin hopi mas chance cune. Sí, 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 sigur, sigur. No solo mi ta Giselle tampoco, sí. No, no, absoluut que no. Giselle ta lider politico di nos combinacion. Nos ta traha masha dushi Cu hunto. vakantie ook, no? Sí, Ok. un par di dia cu vakantie. Nos ta traha echt hopi dushi hunto como partidonan. Su casá sí, Ok, ok, sí, great, great, sí, great, sí. great. Bij, bij deze, pabien. Primo. Laga algo corre. Sí, mundo nobo, Bo no? primo? Mama no tanto. Bon. Ok, feliz dia pa bo staan y pa oyente tambe. Ok, danki. Nos escucha bo staan den auto. Yes. Señor Pisas lo tin cu reacciona. Oyente, nos ta bai pa un break comercial y djis ora cu nos ta back nos lo bai tin den nos studio nos Prome Minister di Pais Corsou, señor Gilmar Pisas. Sí, para, para, pasobra mi ke men señor Römer a los pa reflecha ferfelo aki, ke tin cu mi contesta. Nos, eh? Ok, kere den sintonia, Jesus the back. E e, ya caba mi paketenan yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. Izon, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jacob Posner Shinjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. Izon, rápido i konfiabel. Bo ta buscando un acomodacion ideal y central pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfecto. Mosafil Business Center ta un centro comercial den un edificio monumental cu funcionalidadnan moderno den curason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta accesibel pa tur hende, hasta pa personanan den rolstoel. Tin lugar amplio pa staciona auto. Mosafil Business Center ta bon ekipa cu cameranan di seguridad y sistema di alarma. Nos ta ofrece bo espacionan na prijs cumbiniente, incluyendo awa, coriente, internet, te cu koffie pa abo y bo clientenan. Tambe tin posibilidad pa haci uso di nos oficinanan di forma part-time. Pa mas informacion, yama of app nos na 527 6672 of via di Facebook of Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Bebe un koffie cayente na Colombia. Mmm, mi wine bar. E kèts nobo, por fin. Ice cream con cama. Hey, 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 hey. No keda drumi, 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 drumi. Hasié ku fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Klara, klara ta. Sali bo bai busk'é i kumpli ku bo soñonan. Sorteo lo tuma lugá sinku di ougùstùs 2024. Ami ta den. Curaçao North Sea Jazz Festival 2024. Kumpra bo karchi na e siguiente puntonan di benta, 24 uur uit de muur, Banco di Caribe, Carrefour, Mensing's Caminada, Fun Miles Curaçao, Tic Tac Punda, na ofisina di benta di WTC durante dianan di festival i tambe online via di Ticketmaster Hulanda. Bebe un koffie cayente na Colombia. Mmm, mi wine bar. E kèts nobo, por fin. Ice cream con cama. Hey, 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 hey. No keda drumi, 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 drumi. Hasié ku fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Klara, klara ta. Sali bo bai busk'é i kumpli ku bo soñonan. Sorteo lo tuma lugá sinku di ougùstùs 2024. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Bo Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Curaçao North Sea Jazz Festival 2024. Kumpra bo karchi na e siguiente puntonan di benta, 24 uur uit de muur, Banco di Caribe, Carrefour, Mensing's Caminada, Fun Miles Curaçao, Tic Tac Punda, na oficina di benta di WTC durante dianan di festival y tambe online via di Ticketmaster Hulanda. Y nos ta back, Tribuna Popular. Bibo, bo no acostumbrado con nos. Awe un programacion extende The Big Boss. Boss ta den cas awe cerca nos. Hunto cu nos nan despues di un bon vakantie le bini bek. Prome camino que la pasa aki nan cerca nos. Otro siman Otro siman bo ta scuch'el na otro emisoranan, pero naturalmente Radio Hoyer, Tribuna Popular, primicia. Señor Pisas, bon dia, bon bini bek na Kòrsou. Yes, felis meinta. Na Boitian, felis meinta na tur ku ta kede Alison. Señor grandi ku mustashi. Felis meinta na bo tambe, Angelo. Angelo. Pa mi un placer. Rochelle sali un rato pa. Rochelle a bai mi ama ke la. Su koffie ku. Rochelle tambe. Men mi ta aki na bo un pregunta mi tin pa mi no kuminsá kon nos ke pa mi ta awe prome minister òf un valente ta parlamento mi sa kon ki direkshon nos ta bai so tur hende papia tur hende papia anto mi papia so mi a bai ku vakansi nèt nèt yo i nan subi mesa balia Ke ke pregunta ta? Ke pregunta ta? Ke pregunta ta? Oyentenan felismente ku boso un placer di tei bek. Prome Ministro puntra si como den ki calidad bo papia cu como Prome Ministro of como parlamentario tambe boso No, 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 parlamentario, no, boso yo mi ta bisa con antik mas mas fuerte wero. Tu mi boso antes bisa mi kwa boso ke wero so ba. Ah, ese te llamo. Yo mi ta bisa con antik toch. No, pero lo mi ke. Ok, bo ta liber pa, bo ta liber pa bisa kos si. Sí, pero se kota kier mane. Sí, la mami yo ainda, so. Cada vez nan ta nan ta dal bo konta bisa, "Ey no, hoy ni so ta, bo tin tumi." Eh, otro konta le, ta keda mi ta bia mane piñata no. Ok, ok, bo ke bo ke como líder político di MFK? Sí, sí, sí. Bon. Oye, no se va pierde calidad, eh? Sí. Sí. Laat ons kuminsá, esun ku nos a kuminsá ku nesei ta señor Römer, ta e veredikto di korte di homoseksualnan. Mi sa ku bo a tuma nota di esei den bo Sí, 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 di mes bo ta tuma nota di koran ke mi a pèrdè mi WhatsApp, hopi no sabe wak konta beto chere bèk. Ba ma mi tabata basta, pasobra no enta ku e veredikto a bini mi ta for ainda, pero kon bai bin bo ta puntra algun puntonan. Anto nos kuminsá bij het begin, no? Pasobra mi a sinti ki fondo, mi a tende señor Susi ku tabata promé ku mi, di kual el a trese sierto argumento dilanti, anto ya ta bon pa nos klarifiká ku e kosnan ta òf ku e kon a bai, etcetera, etcetera, etcetera. Wak, bèrdat, nos a bisa ku nos ta kontra esaki, esei ta for di dia mas asumí e ròl aki, nos a bisa nos ta kontra, anto si bo puntra mi awe tambe, meskos, mi ta bisa awe meskos, pero tin un trayekto ku a kana ku bo tin ku bai finikitá manera nos ta bisa kana den dje pa wak kiko a pasa presis. Wak, nos a bai segun ta 21 nos a bai korte, de kua se e kaso a bai korte di kual e abogado ku ta señor Chester Peterson a argumentá su puntonan, lòs ku el a argumentá ku korte ta sinta riba mesa di gobièrnu, el a argumentá tambe e parti ku nos, stul, sorry, sorry, riba mesa no, riba stul, mesa, bo a bisa mesa un rato ei. Ora ku mi a bai, no ta bai mester mester keda den mi kabes. Anto na momento ei ta tin e parti ku Korte a bisa pa bin ku un registeerd partnerschap. Kòrda di ei. Anto pa nos ta pa nos ta na altura Aruba tin geregisteerd partnerschap. Esei pa nos pone duidelijk tambe e argumentonan ku el a trese. Debe bisa uitgehaald. Sí, el a bisa ku e ta igual sino e derechinan si bo bai wak. Tin un, nos ta dun voorziening maar ta tin un trèf. Ja. Ok, entonces pa nos mester ta duidelijk. Un voorziening bo tin un trèf, ta voorziening Aruba tene pa nos por pa nos por kada yega kaminda nos por yega. Ok. Anto kiko ta pasa despues e kato e kaso bai hoger beroep, anto hoger beroep eigenlijk einan e huesnan bai wak e kos un tiki mas kritiko pisando bo tene aki bo a registrado ta diskriminá. Ke men fe na momento ku bo a start bo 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 pais, bo tin bo areglo di estado aki, bo konstitushon komo kreyamente, esei ta bisa bo ku bo tin un trata tur hende igual. Anto den e kaso ei, anto a base di esei, di kual nos argumenta abogado argumenta ku nos no ta diskriminá, etcetera, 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 pero Hof a disidí ku Tende ki tin un traha voorziening pa edenan ki por registrá nan mes na krasje. Para un ratu, bo a bisa, nos abogado a bisa ku nos no ta diskriminá. No palabra, tur dos, tur dos kaso la bin neda. Tur dos kaso. Osea ta esei ta punto mas prinsipal. Mas sigui bo aki. Den, den, den hoger beroep el a bisa ku nos no ta diskriminá. Aserka trobe. Ok. Ora nos a yega na kasatsi. Ok. Ora nos yega na kasatsi, gobièrnu a duna su standpunt, di cual e standpunt ey tin cu bay cana pa cu un abogado cu ta bay casasi. E nan ta mi corda mi pa mi duna un invulling oye. Nos standpunt a ta cu nos no ta discrimina. E documento ey tin cu bay busca awor un abogado pa bay casasi. Mi ta por bisa bo cu no tin hopi, of esunnan bonan Na Hulanda no tin hopi entonces ku nos a haña ta bisa bo tene aki mi ta na lado di otro banda. Mi no ta bai atende kaso aki mi ta na lado di otro banda pasobra nos ta den filosofia ku e lokual ku Hof a bisa nan tin rason. Nos no por trata ku esaki ma e tur ku Chester punta el haya uno Aruba haya un. Na momento ku Aruba haya un ta cuando a punta Evelyn nos por usa e mesun abogado. E di ku mi, e ta bai chèk paden, pero despues no bai bin, i ta tando Chester i un a bisa laga luma. So nos lo a bai huntu. Ok. E abogado ku nos a haña aki a traha su pleitnota, na momento ku el a traha su pleitnota, e no a inkluí e parti di Diskriminashon. E diskriminashon den. El a laga afó. So na momento el a laga afó, PG korektamente den su presentashon pa bai Hoge Raad a puntra tur dos pais. Kiko ta pasando? Kon ta para? Enton na momento ku nan a bisa mi esaki, mi a bisa si e no ta hasié, pasobra e ta argumentando ku e kaso di kasasi no ta manera hoge beroep ku bo ta bolbe hinka dokumento aden. Su argumento ta ta ku hey, tene ki, mi a manda e kos aki pa bosan, bosan no a mira, mi a manda e dor. Anto e ora ami di ku nan si e abogado no ta bai eens ku nos desishon komo pais ku a bin kaden ku nos no ta bai nos no ta diskriminá, mi no ta pag'é. Bo sa ke pasa yogi? So mi tin tur e mailnan ku entre tantu el a deal ku e tres personanan ku a representá Kòrsou. Den e kaso aki ta dos ta un ta un ta kabinet shèf un ta kabinet shèf di hustisia nan huntu. Den e kaso aki el a manda bisa literalmente asina aki, A tuma nota ku mi no ta hañando mi sèn. Anto si mi no haña mi sèn, yo mi tin haña mi ta bisa korte. Den kas di kasashon ku mi no ta ta partido mas esaki, anto mirando ku nos tin un akuerdo, mi tin baha bo bèk tambe korte pa kobra mi sèn ku bo debe mi, anto lòs for esei tambe mi ta bisa nan ku e proseso ki ta wanta pasobra pa buska un abogado bèk ku ta dispuesto pa hasi e kaso aki e ta bin lees in, e ta bin hasi tur esakinan, e kaso aki ta bin bin kla aki dos tres aña. Ami bis'é un tiki formal. Ke manera mi bis'é, e diskushon e bai bin, bai bin, bai bin, kaminda klaramente mi hendenan ta bis'é ku tende ki e kos e mester ta den. Ok? Despues ku a nan di mi no, ban pag'é, nos ta wak kon sa handle na korte mes. Na korte ora ei, kon nos ta bay handle kuné pa e bisa ku nos no ta diskriminá. Ok, so gezegd, so gedaan, a pag'é su sèn, Kaso bin dilanti, hues ta puntra nan tur dos, tantu esun di Aruba komo esun di Kòrsou. Esun Aruba ta kontestá promé. Am, e hues a puntra e huesnan no, Bosan ta aseptá ku bosan ta diskriminá? E hues, e, sorry, e abogado di Aruba ta bisa sí. Esun di nos Tambe a bisa si. Siendo ku bo a bis'é pa. Kaminda nos a para riba kuné ku e tin ku bisa no. De suerte loke señora Römer a bisa awor i ku bo sa lo tin ku manera bai ta kiel a menshoná lo bo tin ku entregá un keho. Sí, esei nos a kara pasobra mi ta tei lo pero bon ku e kos a pasa mi no tei tambe awor ki e trata ku bo parti nos reunion riba dje etcetera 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 pasobra e no por bai kontra di lokual nos pidi bo. Nos a palabrá kuné. Sema punto ken ta abogado ken ta abogado ku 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 ke bo papia na nomber di Esei a pais. pasa anto, kiko ta sosodé si ora e Korte di Kasashon ta bisa bo literalmente, tende aki, Bo mes a aseptá? Bo mes a aseptá ku bo no ta diskriminá, i ora pa mi ta Bo kaba, ta diskriminá. i ora lokual ku Hof a bisa e tempu ta keda para, i ora bo san tin ku aseptá e registrashon di di e. Registrashon no, pasobra ora aki e ta gewoon matrimonio. Bo, matrimonio di mes sexo, bo ta registr'é na krasje so, eigenlijk. E matrimonio di mesun sexo. Anto, kiko a sosodé hoy? Esei ta trese kuné ku e ta enkaba den un algu ku hey. Pero awor, si nos analis'é kiko nan ta trese dilanti si, mi ta mira chèns, pasobra kon ku bai bin Aruba ta tin algu, ounke ta alkohòl, ma den nos a bisa ei, ku kon ku bai bin nan lo disidí men ku tòg si. Sí, pero awor e pregunta ta, señor Pisas, pasobra polítikamente e ora ei Nos no tabata den default ku nos mester a yega kaminda nos a yega aki. E no ta nifiká ku bo polítika a fayá bo si, komo komo komunidat. Komo pais bo tin derecho si di lokual ku bo no ta di akuerdo kuné bring'é den e final. Anto ami a bisa tambe den den e debatenan òf preguntanan ku mi a yega durante kampaña, laga wes bisa mi. No, pero den kampaña, den kampaña bo. Laga nos pone otro. Bo a bisa Ku bo ta bai pa geregistreerd partnership? Dikon? No, el a bisa kontra. El a, el a papia den kampaña na momento ku a hasi pregunta, e kos a bira asta un meme ku a bai viral, ku señor Steven Martina i bandanan ta ta pega pega den su palabranan pa bisa ku ta geregistreerd partnerschap. Señor Pisas a dale ku e kòrtiku, no, kontra. Ke men e tabata hopi duidelijk, p'esei mi ta bisa tambe den kampaña mi ta kere sigur un grupo ku ta bisa oke esaki pa nan kisas tabata un esho fundamental, tabata algu den kampaña ku oke esaki ta bira e kos ku mi ta pone mi voto riba dje pasobra kategorikamente bo a sali bisa no kontra pues e tabata e tabata en todo kaso Tambe ta p'esei tambe sorry ta p'esei tambe nos a bai esta lè bai hoger beroep bai kasashon pasobra kon bai bin bo ta keda bringa sin bo para riba un punto to laga na final un korte bisa bo ku e koi ta posibel of e koi no ta posibel. Pero awor loke bo ta logra dor di a para den e status quo aki ta si ku e ta e ta letterlijk Igual igual, ke men ba logra e maximale awor aki dor di a para ketu na banda na moda bisa, e maximo ta logra. Pasobra Aruba en todo caso. Yam'é uitgehold, yam'é kon ku bo ke, el a pone e diferensha entre e matrimonio homoseksual i e matrimonio heteroseksual. Sí, no, pero la, nos ta, lo nos ta sincero. Pa bo por a haña un e caso ganá den corte, bo mester a trèf un voorziening pa loke ta trata bo constitucion. E ta pasa den parlamento? No. Te no nos ke regla No, no. e no ta pasa. No, pero e ora bo ta tin ku bai, pero sí, pero bo next step e orita, ok, shonan, pa wanta nos a bo want'é afó, pero nos ta ban hasié di tal manera ku nos ta mantené e matrimonio entre hòmber ku muhé akinan i nos ta bai duna, pasobra mi tambe ta kere ku e grupo homoseksual ke protekshon di nan derechinan. Anto, si bo puntra ami, Mi no ta mir'é komo algu hopi no redelijk. No, pero segun mi, segun mi pek ta bisa otro kos. E proceso ta kanando, e proceso ta kanando di korte, laga korte yega na su finalisacion. Korekto. Yes. No, awor ku a yega na su finalisacion. No, pero ora Bisa nos koho, bisa bo ta asept'é, bo ta bisa tene ki, no, mi wak ku tin algu otro, mi ta duna ku tin algu otro, pero bo tin ku keme, pero mi no por duna un uitsluitsel ainda sea papia ku mi partido, pasobra esei no sirve ñoe, Mi soma tin bien abogadonan tambe ku a manda mensahenan bisando ku tin mas kos ku por hasi. Mi no sa e kontenido ainda, pero ora bo wak e formeel ku ku so ami ta oyista si, pero bo ta logika una bes bo wak e formeel ku Korte di Kasashon, esun mas alto ei, a yega na e desishon ei, ta resultado ku resulta. Pero mi tin ku kanalisá ku mi partido Atendé tur esei pasobra nos a bisa un kos na komienso, anto nos tin bisa kiko nos lo debe. Pero e punto, e argumento ku ta ta ku ta gewoon boes, nos a lag'é afó tokante diskriminashon, no ta bèrdat? No, pero Susie ta bisa ku e punto tambe. Mi tin tur e pruebanan, mi tin tur e mailnan ku nos por usa pa bisa. Anto ta tin un kaminda ku asta mi ta kòrda abogado bisa si ami ta traha replik. Anto esei i matra kaba, anto si bo sa no usa manera bo sa no gust'é, usa kuenta, usa no sali asina. Anto e pida nan mi ta tuma e pa un parti positivo si ta for di e lokual ta sali kita ku wes den kaso aki vooral na hof, anto eigenlijk kasasi ta keda be, ta parse ku nan demasiado bo ta yu. Mi sa ku bo sa for di Si, si, nos a papia tambe. Positivo, anto di dos ta ku e no ta mete den godsdienst. Ke men oi e parti di misa ei ku nos luta Ku lo bo tin ku obligá un pastor, por ehèmpel, kasa nan, esei sí. No, no, no si eso falta si ku. Hende por adoptá un yu. No, pero Alison. No, no, no. Den kaso aki, spesífikamente na momento ku nan dos sera e pakto skape, komo sa bisa, kasa ei, nan no por adoptá yu, Alison. Como pareha. Como pareha. Pero como individual si. No, pero den caso cu como pareha E muher ta Ejecute ta bira. E muher ta bin cu su yu aden. Positivo, si bo di. Pero biniendo bek riba e parti otro, señor Römer a bisa, na final ora nos a puntra cu si pasobra a wordo misleid door di abogado, el a bisa cu eynan nan si tin caminda pa cana. Dus den sentido di cu Si, anto bo por haci algo anto cu Esei lo por redundá den ku Hoge Raad lo mester pasobra si bo basa bo bo veredikto riba un un suposishon di e kliente, anto e abogado a misleid bo, ta nifiká ku bo bo suposishon fe kuminsamentu tabata robes, anto esei ta leid tot un andere uitkomst segun mi No, esei ta sigur, esei ta bisa abo. Si bo wak mene esaki tambe e ta e ta esun ku bo a papia ku mi mas tarde over di e vònes. Cu a sali a duna e mas splicacion cierto di cual e ta bisa tambe cu e denuncia tin worde haci. E denuncia tin worde haci, ke nos tin suficiente argumento, anto esey nos ta bin papia hopi como MFK, pasobra wak si bo perde bo perde, bo bo perde bo abogado bisa bo cu e no ta bay di eens cu cu locual cu abo ta pidi e pa haci. Pero e hecho e hecho e hecho cu bo bisa tambe cu basicamente binti abogado des prome cu si niun hende no a na bo rason. Ento bisa bo algu? No, no ta bai pa nada so. Ta bai ku e so nos tin bai argumentá lokual ku nos a argumentá den tur e e tantu e sala. Tur e laga nan aya riba bisa ku den ke ta e ta e no ta gadó. So nan komo mi ta komo den ekipo ku bisa so nan komo huristanan ku ta ègt atendé ku tur kos ta kasashon ku Korekto. ku ta bin uitspraaknan ku ta bin ta disi ta tin nan manera di pensa o e loke men ami no ta permika pa bisa no bo ta spreek namens nos si. Anto e loke mi a kumpli aki, e kon bo ta bisando mi ei, bo no tin rason, anto ami no ta hasié. Esei no ta abo su trabou. Laga e shete wesnan ta kuantu tin sintá aña disidí esei, no ami. No abo. Entonces esei ta e diskushon ku nos tin. Anto rato ku analisá tur esaki nan bisa abo tin sufisiente base, anto awor sus tambe ku ta oisa, nan bisa abo sufisiente base ku por hasi un denunsia. Meanwhile, meanwhile, ok, ban bisa nos hasi e denuncia pa prospera den mano di denuncia tambe e parti politico caminda cu bo tin cu bay tuma un decision na momento dado of bo tin di cuminsa cana. So mi ta kere cu e pueblo aki, na mi papia pa mi mes en todo caso, mi si tin necesidad di sa no cabanda tur parlamentario ta para. Mi ta haña ta importante. Bon, ta nan ta bai, ta nan ta bai pasa uiteindelijk. Whatever ley bo bin kuné, ta nan, ta nan ta bai pasa e ley si of no. Ke nan, e ta importante mi ta kere sigur mirando ku bo tin un, bo tin, bo tin un elekshon na kaminda, nos a papia sierto kosnan, anto mi ta kere ta ora pa bo wak hende e ora ei riba loke ku ta wòrdu papiá, awor mi ke wak unda bo ta pará den e diskusi aki. Anto, anto komo komunidat gewoon e ta importante pa bo haña E claridad ei, ya, den caso cu e caso cera cu casacion, tur hende a laba nan man como Poncio Pilato, tur hende a keda para, ya, no tur hende, so algun a sali papia duidelijk na cua banda di e discusionnan ta, pero hopi lo por a dek e ora y si schuil achter cu, ya, tin un decision tuma a caba, manera bo ta bisa, ya, corte a dicta, ya, nos tin respeta, anto e cos a caba einan. Sí, no, pasobra lokual bo ke bini dje ta ku ta bai sali un lei for di e lokual ku wes a bisa ei, sí òf no? Esei ta pregunta eigenlijk. Anto e pida ei, mi por kontestá hopi, por lokual bo bisa bo ta parlamento ta habrí i liber pa e start su proseso pa entregá e proposishon di lei. Pero te na ora ke entregá e proposishon di lei, segun nos a puntra señora Römer awor ei, e ta un keuze hoor. E pareha homosexual en todo caso por keda apelá riba, no, mi ke gewoon na kranshi nan, mi no ta sinti ku mi ke registrá nada. No, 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 bon, wes, lokual wes ta bisa bo eigenlijk ta, si bo wak e bon, wes ta kue sierto e artíkulonan ku tin, you know, e BW, e Burgerwetboek, etcetera, etcetera, e ta kambia nan, ta esei nan hasi. Nan ta kambia nan. Bisando awor aki e ta yega ser leu ku nan ta kambia BW, mi sa number di artíkulo awor ku spesifik, etcetera, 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 anto na final e ta yega na e punto ku esaki ta tuma lugar. E ora ei bo sa na No tin diskriminashon mas, diskriminashon mas. Los for esei, bo tin ku lei si. Bo kono lo mi ta? Awor e pregunta ku bo ke hasi ta ken ta trae lei? Mi no sabe mesora. Mi ta papia ku mi partido awor aki. Anto e djei nos a wak. Pa bo sa kua ta bira e partido ku ta inisiá e proseso na moro bisa. E ta e ta menshoná tambe e parti di un un aña segun mi nan hasi petishon, segun mi e organisashon hasi petishon pa den un aña bin ku lei. Anto awor si mi no ta erá, so kon bai bin nos a papia gewoon ku boka. Ma ma lesi vònes gewoon sinta ei for awor ei, ke men Ta algu ku m'a mira den, anto ya, mi ta lesa liga si, m'a mira si ku e ta duna un espasio, mester duna gobièrnu un espasio pa bin ku lei. Esei ta bisa. Pablo Pek, un pregunta. Komo partido, partidonan ku a bai elekshon, un dado momento mi no sa ku bo por kalifiká asina pasobra ku naturalmente nan nan ta bisa ku ta p'esei nan a vota si òf no. E pueblo E partidonan ku a bisa ku registr'é partnership nan ta bai di akuerdo kuné a a keda meskos òf bai dilanti den voto. Konsekuentemente bo sa bo sa bai traha huntu ku Partido Nashonal ku a bisa ku ku even wordt gemaakt Partido Nashonal pasobra esei tabata parti den koalishon. Nan a bisa ku nan ke registrashon di partner i no kasamentu. Boso no ta interesá pa sa kina posishon ta awor aki òf boso no ta haña ku. No, pero una bes wak, atrobe no, komo komo partido gewoon bo debe duna bo standpunt. I i i bo hendenan mes tambe no. Kiko ta bo standpunt? Ke sa kiko ta bo pensamentu i lokual ku a sali. Anto un ehèmpel, un bon ehèmpel, so mi a skucha Susi bis'é awor, señora Evelyn a bisa, Shownan esaki a sali, bo ta resulta proceso di corte, etcetera, etcetera, etcetera. Esei ta un posibilidad. Por ta tin mas posibilidad, pasobra manera mi ta bisa bo, tin yen abogado mas a manda bisa cu no, locual cu a bin lanti ki bo por haci yen cu mas. Kico el ta mi no por bisa bo. Ta p'esei mi tin cu papia cu partido prome pa mi duna un uitspraak, pasobra normal semper nos ta respeta Reino a resulta decisionnan di corte. Awor por ta tin mas Dominicana cu am ke me bo bai, corte europeo bo bai, pero mi no sa kico otro tin cu cu por ta, mi no sa e ke men papiando cu e otro partido mas so eigenlijk ta yega un caminda cu nos mester capitulo ki si. Correcto, correcto. Anto e na mita. Nos a sali cu un standpunt, anto e standpunt di si tin cu sigui, ta sigui of si no ta sigui ta bisa cu no ta sigui, that's it. Tin un caminda si cu tin un capitulo cu tin pais tin Yen otro problema mas pa nos a sinta ta diskutí esaki ke ta bai. E gruponan a hiba un lucha segun mi kasi 28 aña largu. Si, esaki ta na final. Nan a logra esaki. Sí, pasobra Het is over en out. Den den e den e vonnis tambe ku Malese for Lili ei, bo bisa mi mira tambe den dje ku nan ta argumentá bisando ku paisnan ku no tabata eens ku esaki den e laatste 20 añanan kortenan a obligá nan di hasié. Korekto. Bo kono ke men awor ku ta wak pe wak pasobra ta yega un kaminda ku tin un señor kapítulo loke pa nos wak nos si. Enton nos estado di diskushon tambe riba eutanasie tambe. Si nos ta acepta eutanasie tambe si of no. Mi mes ta bai korte ku gobierno. Mi mes ta bai korte ku ami ke ku ora ku mi ta senil ku mi no por pensa mas mi ta kono ke mi ke vegetal vegetal mi no ta laga koi atras pa mi yunan si mi no ke pa mi yunan tin ku. Pero bo sa laga mi papia un poco mas sobre no hecho ku nos ta den reino aki mi ta manera mi ta mira aki. Pa e, so e, e, una vez que saque está, também bem mais gasto, né? Mas eu vou ver se e, e, Eutanasia, abortus. Marihuana ta bilante, tudo ta bilante. Pero dado caso mi, eu me começar copy paste numa, eu vou pular tipo ele só que não tá ali. Você olha vai conta de lá, conta de lá, olha vai vai ser top. Não né? Pode argumento na de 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 Derecho na igual. Derecho na igual. Pero dado momento si Esei ta bay bisa así, bo sa. E risico di biba bao di su yuga. E mundo ta cambiando tambe. Por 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 marihuana. Un hende cu bay bringa marihuana awo aki no, su cabes no ta bon. Tur hende no gusta tuma marihuana por ehempel. Ke se, Alison. Excepcion di Angelo no. Comida, comida, comida. No mo papi no. Casi tur hende ta Tur hende tin tuma marihuana, sea pa fun of pa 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 um, como Medicinal. Medicinal of algo Na así. mañana, mi canal tu auto como yo no, eh, eh, mo sino auto. Tur marihuana ole. Jesus. Como se llama? O kilos bes, me bringue. Ah, sempre pensava, Pero no momento, tempo- awor que tin parte ku Bonaire tambe introducí parte ku nos sabe. A mi ta jammer, pasobra nos, nos a perde eigenlijk oportunidad di atras en ke business mes. Nos, no, nos a perde oportunidad pa, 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 si bo bai kumi, si nos, kake dia nos bo bai, si bo bai kumi, um, de pide, sabe Kòrsou no. Kòrsou no, Kòrsou no, wak, e kantidat di tereno ku na Kòrsou e produkshon di koi, ku e invershon den dje, ami lo mira esi. Mi sa ku ta riba tereno pa tin wak asina, pasobra awor aki ku e manera ku agrikultura tambe a desaroyá. No, no, bo tin ku so, si, bo sa pone tereno. E tin disponibel, korekto. Pero invershon ta un invershon di partikular. Wak, anto awor aki, bo atrobe e merkado, diski nos a bai den dje, e merkado tambe e afzet maar Mi sa cuanto marihuana lo lo e pais por produci e cantidad grandi cu nos mester. I don't know. I don't know. No, lo bira un pilar di economia, no? Ta nos ta struggle ke tu bai aki. Nos lo por a bira, como ta bisa? Nos por a deliver na Hulanda, den Reino. Pero bon, ora cu nos cuminsa ki pidi, nos ta habi porta tambe hoy pa mi tin tur sorto di Marihuana, koffie, huis, tur es típico na nos bin ne. Ke mes nos ke bai ke direccion no ke bai ke país bisa mi. Ami ta wele pa pa no bai direccion país. Papiando di papiando di. Pero si kita bi e consecuencia nan ki tra. Papiando di. Mesmo con mi pensa wak tambe di gamblemento. Gamble. Gamble. Tambe es un consecuencia pa bai tin. Tur permito no duna ni un local si. Pero e ta e ta yega aki e ta yega aki nan. So como ta mantene um, gamble te biba afo, ando local no por gamble. Ah, esei ta e, esei ta awor. Bo ta bisa bo don. Esei bisa cuanto bo ta bringe? Papiando over di alternativa, boso haña tres of cuater alternativa pa cu edificio cu boso a compra eba una na Hato. Tres. Tres. Ah, si, tres, no? Si. Tres, no? Tres of cuater? Amo ke ta cuater. Off ainda si, una ta e centro de prostitucion, e IT. Hende grandi. Señor Dorp. Pues, anto ta tin esun tambe ku ta duna Curaçao portfolio ku despues ku ta na parlamento tambe bilan. Sí. Pasobra tin e posibilidat ta. Kua bo ta kere posiblemente ku gobièrnu lo bai skohe? No, kua ku lo bai skohe? Esun ku nan presentá, komishon presentá no. Ta bo ki. No, nan a presentá. Juli no sa kita? Sí, juli, juli. De comisión cu a forma di cu a forma door di SWB. SWB, sí. E advies ta bindend of ta un Ah, no, así no se puede discutir internamente, no. Pasobra ma, bon, tin cu e e e tereno, cual e tereno ta grandi, e e peticion ta pa parti den tres, ke men tin hopi proposicionnan ainda cu e comision ta trahando di cual cual bo tin dos comision, esun cu ta trahando e prostituto di beleid, anto tin esun cu ta trahando pa trece kico lo ta e miyo, kico ta mas factibel pa nos wesi nan. No. Bai bien. Ya, ora ku Laga nos ta- nan ta bien discusionnan. Laga nos ta laga nos ta ela ku otro. Comisión, no pa mi cuestión, no, comisión. Mi ke sa si ta comisión di SOB ta bai determina mañana si nos ta bai un prostitucion si of no. No, a tur te tin gobierno, tin dos no. Okay. Tin esun ku ta traha di prostitutie beleid, esei ta SOB. So. SOB ta traha di prostitutie beleid. Tin esun ku tin ku bai konsehá. Gobièrnu ta konsistí di meo, VVAP, AZ, yuda mi, kua mes oí? Su mundo bisei? SOB? SOB. Fala man. No, pero SOB ta tur dos anto? Sí, SOB ta tur dos. No, pasobra mi impreshon ku mi tin di SOB por ta ta robes of ta kambia of ta kambia. No ta kambia ni skalo? Sí, no no tin. Nan no ta kambia ni skalo. No, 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 nan no skalo mas. Nan bai. Nan bai. No, no, bon como ni. No, no, no tin skalo mas. Nan tin skalo. SOB no tin skalo mas. SOB bai. No, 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 nan ta kana den den nan ta kana den Campo Alegre dos. Nan tin hasi onderzoek, nan hasi onderzoek formal. Riba esei? Sí. Hopi bon enkado, hopi bon enkado. Tur ke bisa Alison. No, bisa. Eso bene den tuko? Sí. Alison di mane fo, eso abe fobi. Conocemos nos pone uso na servicio. Sei nos. Mi sa, mi sa, mi tin, mi tin tin problema ku kosi ku eso bene investiga. Pasa nan, te pasa nan yama. No, maar por supuesto nos pone sema nan. Mester no si No sé, no sa si usa, no por pone sema. Porque ven, nan por hasi onderzoek den tur cosnan hasi onderzoek, se bo beni? Nan mes, nan mes ta aki, nan mes ta aya, nan mes ta controla nan mes, nan mes ta. Ami, ami, ami tin problema ku kosi. Pero en fin, Pero bon, ya. eso ben di dos poot si, bo laga nan mes defende nan culpa, ka ka ki dia bo sa bo yama e director. No, eso ben no ta bin, eso ben no ta bin, no ta bin den programa, no, no, no. Ah, pero Nan, nan no ta bin den programa aki. Pasobra ta nos tin cuestionamento serio riba nan. No, yo bo tin di, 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 di asuntonan ku nan ta. Papi, sa nos bia pasá kaba ku bo ta laga nan, bo ta laga nan tuma contacto ku dia djawe, ta tur piscadera. E meneer, e meneer bisa bo ku no, e meneer gewet servant tambe a purba den e caso caminda SOB tabata envolvi debidamente den e caso di di e loke ta trata di kai belasting ei. Ke men? Porque a compania di belasting ei ku a dal nos un palo ku ke dal te awe. So belastingdienst no pone un aanslag coriente pa pa caba. Ke men e compania ei no. E compania ku a encarga ku automatisering. Bearing Point. Bearing Point. Bearing Point. Nan rol ku nan a hunga den e kos ei tabata sumamente dudoso. Anto esei ta proba tambe. Tur kos ta indica si, pero ya, ta Alison ta bis'é. Ai ai ai. Oryx. Sí, bam, entonces esto es un menos, mi ta tema, ma como no mas slama ya. Que mañana me se bo da llega para papia no. Cuando pueda papia se. Pero ta lamenta hecho No, paso paso bo timpo mama si abo no papia no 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 stura que de manera no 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 tipo de papia mas señor. Así que era así, mi sa mi no sa con con mi tengo presidente con el algo, so tío, mi presidente que fue lo so ma mi mama se llama como sa. Anto mi na na mi sa bo ai boca mi hende sa con estúpido bo ta. Sempre pa petique na tin biaba hende no sa ko. Pero bo ta lamenta hecho cu atrobe bon ta tey esnan cu mester dirigi pais a banda Cardona. Able? Bo No, ta mi sa e detaye, ke pasa ku nan mana to? Mi ta e pida detaye si ke mana to. So no mas kupa mana ka enkargá ku Ken parte final. no, ken ta vice vice premier? Señora Lamoni, ke pasa ku Bo repará ku konstantemente ku abo no t'ei, she's nowhere to be found. Ah no no, mi sa por no, e pida si mi ta bai Pero bo mester sa si ken ta represent ken ta ken ta No, no, pero parte di di mes komo kartera ku nos tin dentro, esei ta kupa ta esun ku a Ku mester a kontestá eventual preguntanan ku ta bin di di parti prensa etcetera etcetera. Ku por ta keda su a pasá na verdad? Sí, sí, sí. Awor ki nos ta bay papia ku mi no mi no skucha nuende, mi no sa ni nada den sentido ki nan a bisa lo mira ku kosnan mester bay kuadra. Ok, Dikon Oryx? ba ba ban pa e deal. Ok, i nem te bisa paso mi ta kere ku tin algo ku nos no por nos no por draai eromheen i ta echo ku e sintimentu ta biba tòg wèl si ku esaki a tuma lugá tras di Porta será, Parlamento no a wòrdu envolví, no tabatin informashon, no tabatin kimen. Nos a mira atraves di añanan, señor Pisas, tur sorte kompania bin i ta netamente na momento ku e kuestionamentu públiko a start, bo ta haña ku e partidonan aki a val door de mand. Anto bo aki bo ta pensa, e e, Tin un partido kinan, to p'esei mi ta bisa tambe, mi no ke mi no ke bisa si e partido ta bon òf e no ta bon, ke men si nan lo kumpli, nan lo no kumpli, mi no ke papia dje riba esei, pero nos a mira si a traves di añanan kanando den e búskeda di e partner stratégiko aki, ku ta na momentunan ku e partner ta wòrdu hasi públiko, ku tur hende kuminsá schiet riba e e deal, bo ta bai haña. Dus e e preokupashon mi ta kere ku ta biba ta netamente esei tambe, e echo ku bo ta tene algu asina aki tras di kortina i na momento ku e kos ta hasí kaba ku e, bo a komprendé? Ku e ora nos ta bai tende kiefu pata den kaso ku ta esei ta e kos. Bon, bo sa, laga mi wak, atrabes di aña mi ta komprondé Kòrsou e preokupashon ku RDK pa ku buska un parke stratégiko. Mi ta komprondé e kompreshon pasobra a purba hopi aña kaba anto a fail. Oké? Lokual ta importante pa komprondé si ta ku na momento ku bo ta hiba negosiashonnan, promé kos ku ta bini riba mesa, ta mi ta papia di Oxford, no ta bai den Oxford ainda, promé kos ku ta bini riba mesa ta e asina yamá non-disclosure. Kende na momento ku RDK ta trahando ku partnernan pa yega na un posibel operador, whatever ku bo ke yam'é, tin esei riba mesa. Kende ya kaba esei ta kita hopi di lokual ku nan ta bisa di no ta duna informashon i transparensia pa loke ta trata negosiashonnan. Kiko ta sosodé? Lokual ku mi ta haña hopi lamentabel ta ku no ta ami a krea NV's-nan. NV's-nan ta eksistí semper. Bo tin Curoil, bo tin Aqualectra, bo tin RDK, bo tin BTP, bo tin diferente di nan. Anto nan tambe ta sera deal. Anto e dealnan ei bo no ta mira nan ta bin wòrdu kuestioná. Anto yo a bira ku ta RDK so ta wòrdu kuestioná. Mi duna bo un Ta un kos grandi si. Ta un pilar ekonómiko. Ora bo nos refineria ta un pilar ekonómiko riba su kurpa. Aqualectra kaba di nos a kaba di hasi apertura di e Molina di bientu, e parke Molina di Bientu. Ta un invershon e ta. Ta un invershon e ta. Un kompania ta hasi. E kualnan ku ke trese pregunta na ami. Hasi nan por ehempel na Aqualectra. E pregunta na mi ey dikon hasi aanbesteding? Dikon tal? Hasi nan na Aqualectra aunke Aqualectra tur kos a kana nèchi. Kon nan bo un voorbeeld? Kon nan ve? Awor den kaso di refineria. Si nos no. No, pero e refineria tabata será. Mi no ta kere ku bo por hasi e mesun komparashon, señor Pisas, pasobra bo tin un kompania ku na un momento dado, òf un NV ku na un momento dado a bai drumi, na moda di bisa, manera un refineria, anto bo ta buskando un manera di jump start e. Anto bira esei, bo no lo bira ku bo ta papia. Kiko mi a bisa aki den? Na momento, so ta kere mi ta papia mas tantu, no? Na momento ku a laga e sera, a bira e oportunidat di mas grandi pa te habiele bek. Boso ta kòrda e palabra ei? Ja, anto hasi bo pregunta pa mi sigui ku mi introdukshon. Nos ban ku e kuminsamentu. Si. Segun mi su mic ta paga. E kuminsamentu ta awor aki. Bo no ta haña ku tabata e impreshon, abo tabata biba den e komunidat aki, ami biba den e komunidat aki, nos tur ta biba den dje, no tabatin un impreshon ta biba serka tur hende ku lo bay habri e refineria Manera ta ta? Sí. Ok, te esei Sí. pensa. O wala oro. Huntu kuné tambe, pa no bai bek na ora di parti transparensia, RDK a saka un komunikado pa e tempu pasá bisando ku nan a sera un MOU ku Oryx. Bo ta kòrda ku? Oh, masha fásil. Bo mi bai na pida ku bo ke yega. Bo komo ke bai, so pa nos por yega ku ta hasi manera no ta duna informashon. Nan a splika, anto yo ta bai kanalisá e proseso pa yega na operashon di e refineria. Anto, e operashon ta enserá tantu Willemijn i e refineria huntu, Emmerstraat huntu. Pasobra pa mi yega kaminda mi ke bai yega mas laat aki ku e kosinamentu su banda. Por ban bèk na esun nivo. Anto, na momento ku nan analisá, nan a kana, nan a hasi nan due diligence, tur dos parti ta yega tene kishonan. Pasobra mi ke sa mi a bisa ku e kende nan. E situashon medioambiental ku te awe ku ta tin mas tantu Pregunta si e nan ku kasi mientras nan ke pelai pasa si nos bai den dje awoki anka ta bira technical briefing tin esei shona e lugar aki ami no ami konosé nan ku a inverti na Sint Kitts aya i di kual e medio ambiental a dal esera ma komende boso nan di vonnis kinan yo mi ke bai tras si por laga mi kuminsá ku un struktura promé pa mi wak kon ta sigui. Einan, cuantu ratu. E impresion cu a worde crea door di Minister Presidente Gilmar Pisas y RDK, e impresion ta nos ta manda hende bay solicita. No, paya, caba, caba, sorry, sorry, sorry. E ambiente, impresion cu a worde crea cu lo a habri un refineria. Awor mi bin, Mi no ta acusando bo, pasobra ami ta di e opinion, e partido cu mi ta bin di dje, Partido Pais, prome cu mi bay MFK, mi ta, ta, ta bisa, ta bisa me cu nos a traha riba un proyecto pa. un resultado momento ku si no haña partnernan pa pa bai habri refineria. Nos nos bin ku meneer Daal, ingeniero, el bai biba na na Australia awor aki, a traha riba un plan pa otro otro posibilidatnan ku tin pa ke tereno. Dikon? Si RDK i señor Pisas a kambia di idea na kaminda, anto dikon mi bisa ku mi no ta kulpabel pasobra mi ta haña 49 miyon dòler òf 49 miyon ku a wòrdu usá kaba pa un partner sin un partner, dus ta yega un kaminda ku bo no tin ku haka af un dia si. Korekto. Awor, wara wara, anto e punto bieu den momento ku a kambia a bai negoshá ku shete shete grupo ta bisa mi ku nos a saka un komunikado bisa no nos a disidí ku nos ta bai in zee ku Oryx. So tur a kaf Alison? E no sa, bo no no hende bisa no. Pero no, pero no. awor Newton a konta ku e kaminda. No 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 no. Tur shete lasonan ku ta tin a soba tres i tres a soba un. Esei nos tin di awor. Wara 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 oke bien. Awor bueno oke. Roze mata dan hak af. E grupo di roze mata dan hak af. Gek. Bon, konta, konta. Na caminda bo ta nota cu e pida no ta bay tuma lugar manera tuma lugar dicon pasobra a cera e dat cu CPL a manda haci tur locual bo ta bisa cu CPL. Awor cu Oryx e tambe ta bay hacié men co pero e no ta bay hacié cu e mesun zwaard cu CPL a bisa ta bay hacié. Anto e mesun bata ku e mesun speed. Pasobra ke ta pasa? Na momento ku bo a manda yama hende pa bin solisitá no, tabata pasobra CPR ta esun ku ta bai en zee kuné. E proseso a sera. Di akuerdo. Anto nos ta keda kologá na e proseso, keda bai e proseso a sera, anto a bira shen bia mas difísil, mi a yega di esaki den, pará pafó ta kompletamente otro ku ora bo ta ei den, so bo ta mira ku e Lokual bo tabata presentá dilanti, so mas ser sinsero di, no sa papia kren, lokual bo ta presentá dilanti ya ta imposibel pa un refineria habri bou di e sirkunstansia manera tantu. Mi ta kòrda bo mes a duna ehèmpel e e gobiernonan etcetera. Mi ta kòrda bo mes a reakshoná bisa mi, hey bo ta na mi rason. O dikon ami ta haña ku momento ku boso a kambia idea ku a bisa blend a konsultá ku otro kompanianan tambe ku ta interesá di blend? Ba paga atrobe. No, no, menshoná nòmber di otro kompania ku ke bebé. No sa, no, ke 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 mi sa un oferta. Señor Pisa. Oferta ta bisa ta biki. Nos a tuma desishon ku nos a kambia ku nos ta bai blend. Bo a lubida e salida. E salida ta ku na momento ku a yega Steleo a sera un MOU ku Oryx. Sí, pero a sera un MOU ku Oryx sin informá niun hende. A informá, niun ta saka komunikado. Mi ta buska esei baba, esei tabata Ku nan ta ku nan tabata den kòmbersashon ku Oryx bèrdat no ta algu ku ta awor aki nos sa. Dat klòp, señor Pisas. Ke men mi no ta mi no sa kita sirbi mesa. Por lo mento dado di ta den kòmbersashon pa ta asina leu di pasa un yabi over, nos a sinti falta den e término ei di tempu ku a transkurí ta tin un silensio hermétiko si, laga nos ta sinsero. No tabata tin. Wak, bo sa kiko ta pasa? No, no lubida ku bo ta bisa. Bo sa kiko a pasa awoki? Ban bòlta igual. Refineria den un proseso kanando ta bai yega na pasobra ago bo mundo ta bira moderno, ta bin yen kos ku bo por hasi, etcetera, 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 ke bai e hendenan gradualmente lo yega. Si mi lo a sali bisa ku mi no ta habri refineria mas, ki lo pasa? Mi ta e mes la kuma aña pasobra mi a bie. No, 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 mi, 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 mi sa ku no sigu mira asina, señor Pisas. No, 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 no. bin ku alternativa. Pero awor ki, awor ki. A bie mas pero ta bin title po. No, pero awor ki ba bis'é, awor, awor ki ba bis'é ku mi no ta habri refineria mas manera intenshon tabata ta promé. Pasobra awor ki ta blend ta bai blend. Anto, anto, di kuma, di kuminsá, pasobra ta din ku ta e sun ku ta e doño ku ta bai blend awor aki a bis'é bon kla den korant a bisa bisa ku e e e asuntu di rafinacion ta uit den boze. El a bisa ku ta ta palabranan ei. No, no. Si ta bai yega na rafinacion, so esei ami sa, si ta bai yega na rafinacion e no ta bai ta den e forma ei mas. Debe ser awor ki a kuminsá ku blending. Ta kòrda bo no, no lubidá no. Ta bisa nos ta Señor Newton a bisa den programa kinan siman aki, ora binse ku mi, Señor ke? Newton ta disi ku mi kinan djaluna, el a splika, el a bisa ku en bèrdat bai blend, pero ta bini den un forma di rafinahe moderno. Yes. Green, ku tur e tipo di. Esei ta Nos bien. riba esei. Anto dami un voorbeeld mes. Na. Na Bullenbaai. Korekto. Bullenbaai. Bullenbaai, nan no ta bai produsí koriente manera koriente kono. Nan ta bai sòru di bin e koriente bira bèrdè. Anto e nan ta bin un sort di palo ku nan a pidi ku tin tereno ku nan por planta. Otro kompania. Sí, un ehèmpel. Sí, awor ban bèk na e Wak, e e lokual ku nos tin den e momento aki, tur hende realisá ku manera ta i nos no por hasi mas. Awor, ban bèk na buska posibilidatnan. Bo ta bisa e parti di bai na blending. Bo ta den un negosiashon, no lubidá no, pasobra kon bai bin nos a bisa Curol. Tur hende ku a bisa dikon no a laga Curol blend, ami no ta insu nan. Pasobra RDK tambe por blend. Einan, einan ami, einan ami tabata bayendo ku mi pregunta awor, señor Pisas. Pero awor Ei, ei, ei. ta tin un deklarashon. Curol, mi no ta eens. Pasobra Curol. Pero, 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 wak, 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 no, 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 para, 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 para. Minister, tin un guy no, mi ku konosi masha masha bon mes. Sí. Wendel Meulen. Sí. Ta un muchombo di Camin de Casi. Sí. Sa di un mi men. Sí. El a el a puntra ami mes pa pudi bo un kombersashon. No sa Warda, e warda, warda. kombersashon. Anto bo sa hiba kombersashon kuné. Warda, bo sa stop mi Warda, mi liña. warda. No, Na, pero laga, warda, laga warda. ami bai, warda, warda, warda. Na, na mi bai sí, pasobra Mira liña sí, um, mira liña. e loke, e, e, anto i mi tabata bayendo ku mi pregunta awor ei, um, na un momento dado a kambia e destinashon, nos no ta bai pa rafinahe mas, ta bai pa blending. Rafinahe lo bira mas moderno, bo mester tres aña pa hasi esei. Sí, bo no ta bai mira pipanan, esei tambe. Tambe, tambe, tambe ta algo ku a papia di dje. No, na un momento dado, e pregunta ta paso, korektamente bo ta menshoná RDK mes por hasi esei. Anto e pregunta ta ahora ei paso nos a skucha ya, kon ku bai bin di otro bandanan tambe, análisisnan ku ta wòrdu hasi, konteonan ku ta wòrdu hasi kaminda bo ta bisa hey, stel RDK mes lo hasi esaki, stel nos mes lo hasi esaki, e diferensha den e kantidat ku bo ta ku bo ta generá lo ta muchu mas. Pasobra awor aki na moda bisa ta zona manera un santo de hoy pueblo, dje sinku miyon pa aña ku nos ta haña ori, anto ora bo bai hasi e konteo anto bo mira ku tene kita muchu mas sèn nos por a generá ku RDK mes ku ya kaba ta pagando e tre e dos shen piku trahadónan ei ku ya kaba tin e gastu ei ke men laga laga nos pone inana ku ke men esei ta tumando lugá kaba dikon e ora ei nos ta ban pa un partido privá den e kaso aki. No laga RDK mes blend. Korekto. Niun di dos no tin e merkado internashonal ei. Bo awor bo sa manera pèrdè. Nos no tin ku nos no tin ku haña petroleo di Venezuela? No. Na mi bai bèk na mi. Así si mi pèrdè mi no. Konta nan sabi ke konta ei. Bos Si, na mi konta nos a bati mi ke preguntanan. Mi ta hasi kòrtiku, mi ta trata hasi kòrtiku. Si, wak. Ban bek na tin kosnan ku bo sa no sa. E lokual ku nos a papia ku Wenda Meulen ei a start un proseso chikitu. E kome a yama koko kiko den refineria kaminda Curol a ya kuater tanki. Kiben ta malu mi ta papia, mi ta papiando e realidat ku bo ta sa. Di kual nan ta tin un Operador no. Un hende ku ke bai hasi negoshi di di storage. Sí, gasolina, sí. Di Oman. A bin e promé barku, a bin mitad di e tanki, ku mester a sigui den e proseso ei. Na momento ku esei a sosodé, e mitad di e tanki ei no a wòrdu, e soba tankinan no a wòrdu yená mas. Por ta tin mil i un motibu dikon, whatever, e no a wòrdu yená mas. Na momento ku no a wòrdu yená mas, a keda e mitad tanki ei, di kual despues Curoil a entregá nan bèk. Mi duna un ehèmpel ku no ta fásil pa hasi e negoshi di storage ei si bo no tin e hendenan ku ta trese e hende pa bo. No ta esei ta buska e grandi. Awor, den mesun rosea ei, Curoil ta bay sali for di e proceso di tal refineria. So, mensa ku sa sa, no ta Curoil ta manteniendo e trahadornan ei. No ta RDK. Ta Curoil. E B3, e B3, e B3. Yo, i Curoil na Belém, e nomber ta? Belém. Belém tin su tereno ku e tin bay construi su mes propio kosnan riba dje. Tanki na riba dje. Ok. Desei, mi no sa ku Newton bisa bo sa, so mi sa kiko ken a papia, ni bo ni nada. Sí, loke ta loke bo ta konta awor aki Newton a konta kinan tambe. El a konta? Sí, e loke bo a konta. Anto el a konta tambe ku tata tin negosiashon entre nan ku Cural pa ku tumamento di tankinan ahí abou. Sí. Pero awor el a bisa bo san tambe ku e tankinan ku tin ta un so tin produkto blanko aden. Charles tambe ta bisa? Sí. Ok, pa bo sa komo ne. Dies tanki so tin available for e 31 tankinan. Anto, di e dies tankinan ei, kòrda bon, esnan ku mester ta sertifiká. Correcto. Ke men. E invershonnan ei, si Curoil ta bai hasié, kòrda bon shonnan, semper tin risiko, no importa bo sa risiko. Curoil, bo bin bèk na su Curoil, dikon mi no ta eens. Kòrda bon, Curoil tin ku bai hasi invershonnan, right? E invershonnan ei, tu bo laba, so si bo ke bai hasi, ta bai laba den gastunan grandi. Na momento ku algu bai robes, pasobra bo sa rònt rònt mundu tin sankshonnan. Un di e barkunan ei ku yega serka bo ku bo no sa na Caracas a sali son tabata wou. Aki ratu mi a bisa bo den ki e barku a bin bai ku akinan mi ta sanshoná bosan. Kiko ta pasa ku Kòrsou? Kiko ta pasa ku Kòrsou? Esei ta e diskushonnan ku nos ta tin. Anto den e kaso aki bo ta bisa RTK e riesgo ei laga un multinashonal kohe no nos. Pero e risico, ora bo ora bo papia un ta un ta manera cos cu lo bo claim Corsou, pasobra manera cu señor Cooper a a a splica y a haci e e distincion bon cla siman pasa ta un compania priva of of ta un compania en todo caso. Si si si. Curoil cu ta di un NV di nos. Di gobierno si. Bo bo ta lanta bo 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 ta lanta un dochtermaatschappij. Ta berdad Hurry cu pasobra Minister Sanchez declara na un media cu e no sa nada di contenido dje contract di Oryx y cu Minister President a pidi pa baha e peticion pa Curoil pa Blend. Ta berdad esey? Con baha e peticion? Ke meni pa no deal cu nan. Señor Sanchez a presenta un plan na Raad. Anto normalmente mi a bisa cu e no ta funciona asina anto laga e partidonan bay papia fondo. E partidonan a bay papia pafo. Esei tabata tin. Ke e plan ku el a bin kuné ei tabata pa nos hasi ta pa kiko algo así. E no funshoná asina. Bo koné? E no Pero funshoná asina. pa kiko algo así a pidi nan, a kobra nan muchu mas tantu sèn pa komo kompará ku Oryx. Den e kaso aki un 150 mion, anto Oryx 70 mion. Anto asta pisa nan ku ni pa paga un throughput fee, un throughput A fee tin tambe. throughput fee pa esaki ku Oryx tambe. Ora sa meti un trupo fino, bo ta kwan set up, e ta den fi comienzo. Crena, su come ta feo di den e come go e trobe? E MOU? MOU, su come ta den. Su come ese ese no ta problema. Kiko a cobra cu ese nan ami bo sabi detaye. So ta conversacion entre RDK cu Curoil. Pero cu nos tin cu tuma un decision pa cu e tuna Curoil, bo bisa cu e no ta such esey. Nan tin cu bay funciona e foto e nana e pida e no a bin back mas E resultado. Mi no sa ta RDK pull uit of ta pull out of ta Curoil pull out. I don't know. Pero straño cu Minister di Economia no sa contenido di e contract den caso aki. Ah, bo sa mi ke bai den detaye. Locual mi por bisa bo si ta tours, wak, mi ta bai, mane nos a, e locual cu nos a bisa ei, kico ta bin, kico ta bin, eseinan tin. E contenido di e contract ta dos mesun cos. Mi no tin e compania, mi ta por bisa mi no tin e compania, e contract di Aqualectra cu keme toch. Como le kimi ke splica bosan? Het gaat om RDK, se me bisa den parlamento, RDK tambe debe haci negoshi mescos cu Curoil cu Aqualectra. Daar gaat het om. Ke men, e locual cu tin den e contract, trouwens, mi ta ponga mi e contract. Mi sa si di e contenidonan si, por contract, ami no a mi e contract den sentido, e final, esey ta Orex cu ke me firme, pero cu mi tabata involucra Ku no manera e otronan e biaha si. Pasobra mi ta kere bisa ki fe. Ta bisa mi a hinka mi a drenta avion bai tur kaminda. Komo laga? Ku tabata envolví den sentido di ku fe begin bo tabata na altura, pasobra bo staba bisando Staten i otro hendenan ku gobièrnu no sa nada di e kos ki ta. Ken a bisa koe? Gobièrnu? Manda te no. No, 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 mi no sa kiko wak papia, mi sabi. Ku Staten i otronan nos no sa di nada, ta nos mes ta wou nos bai tende kiko a pasa. Dus ta p'esei Staten no pone ningun informashon ainda. Siendo ku siendo ku abo bisa abo bisa no pero abo bisa ku bo bai Inglatera i bo bai Medio Oriente. Poko laga ami a bai pasobra dikon mi ta bai? Pasobra bia pasa mi a keda afó. Ey, bo san sa no tin bia ami ta afó di CPA mi ta afó di esun otro. Kòm esun otro ei? E otro ei, Global. Ku por sierto ami ta masha sinsero mi no ta mirando nada sucediendo. Bo sa bo sa komo le kiko mi ke men. Global lo bisa. E kompania ei ta bini. Nan ta presentá bo algu, bo ta bai en zee ku nan, anto no eso si tambe wòrdu negoshá pa tòg? Te ami mi mi e kontrakt, mi ta interesá mi e bo, pero lokual si ta pasa ta. E minister bo ta bisando ku go ku Golden Goals. O sea pasa si segun mi sinku miyon ta nuebe miyon dòler, sinku miyon dòler segun mi pasa etcetera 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 pa trecha fasilidatnan etcetera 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 so Global tambe ta bai kima ku gas so bo bin huma mas pafó tambe ta bin show. Bo hopi lo mitad bo ban bek a perde liña di lokual bo ta silanti. Shornan tur lokualnan ku. Gobièrnu, p'esei mi a bisa nan, nan ta mi mi kashi sekreto, tur lokual ku gobièrnu mester sa di e kontrakt ku ku Oryx, nan sa. Anto eseinan ta wòrdu asta dokumentá na momentu ku mi ta papia den den keme. Awor si Sencho no sa, yo si ta Sencho tin konesan dal. Kende minister no tin no tin diskushon riba esaki, kòmbersashon ku tur e partidonan envolví den Kasa Nashonal tambe ta sa. No, nos a partisipá otro tur lokual ku ta pasando, anto eventual ta bin preguntanan tambe si tin ora ku lokual ku sali den korant, eseinan nos ta diskutí nan. Dikon Nashonal ta duna Pontius Pilatus anto? Pasobra manera interno bisa ora aki Pontius Pilatus Nashonal ta hunga pasobra. No, Lokual ku nan mester sa ku tabata e kantidat di sènan, kuantu aña ku nos no ta bai erfpacht manera bia pasá, ta bai hür, pasobra e un di e foutnan di erfpacht bia pasá tambe por kasa bia ku un por ehèmpel si e hende a disidí ku nan ta slope loke nan por slope. Nan pidi nan mi no ta bai den dje, e pidi nan e foya nan hasi di CPR nos a sòru pa deskartá tur. Pero di otro manera ora di bisa bo mi tin ki sèn tambe ta problema, pero pa mi mi ka bisa manera ta n'e momento aki mi no ta bisa. Pero manera bo ta bisa, pero manera bo ta bisa señor Pisas, fayonan hasi den CPR y ta fayonan cu ta na momento cu bo a bini den esfera publico cu cu bo ta haña e ori ya laga nos yam'e atakenan whatever ke men ami ami ta kere cu un bon plan of un bon inversion un bon un bon partner cua atake cu bini e ta bay keda para. Ke men e e e sintimentu nogmaals ku ta biba ta ku ta tapa e e ke men e deal ta un kos tras di kortina, anto mi no ke kuestioná si e deal ta bon òf no, pasobra nos no tin e informashon pa por pa pa por pa por evaluá si e deal ta bon òf no, nos no por evaluá si e deal ta bon òf no, pero Ta netamente e echo ku e deal no ta bini den klaridat ta pone tambe e ora ei ku tur e spekulashon aki ta biba. Anto na momento dado bo ta puntra bo mes despues ora ku e kos aki ta un done deal kaba, ku tur e atakenan bin anto ku resulta en bèrdat ku tin fayonan òf tin kosnan ku e nos a tene kuenta kuné, e ta e ta un kos kla kaba e ora ei. Atrobe, tur negosiashon di RDK tabata tras di kortina. Tur. Niun no a bin dilanti bisa ate kontrakt aki pasobra prome ku e kompania ta hasi ku bo ta non-disclosure. Nan mi na un voorbeeld. E kompania mester a duna bo su, komo ku esei? Proof of funds. E proof of funds di e persona ta e proof of funds di su rekening ku tur su plaka yo dje. E por bia di for? E bo bini for, tur sali for di punto di vista ta ku, hey, el a mustra nos e proof of funds, nos tin e, eso ta non-disclosure. Bo sa, bo sa double check e ta klòp, ke ta, e ta real e biaha ki si. Bo Google meneer su nòmber, segun e ta un un di esnan di mas riku na Qatar. Mas bunita, minister, minister, mi ta, mi ta, awor, tin un si ku a bin lanti, lanti kortina. Esun di e pensionadonan ku ta warda riba e 21. Juni a pasa. Nan di papá bai laga nan, nan di papá bai laga nan. No, mi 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 bai, mi mi sa mi sosega kabe. Wak. Ah, ta bon, bai vakantie no problema. Kiko pasa nos? Bo sa ke pasa nos? Atrobe. Um, mi tin un amigo ta bisa Pacquiao so ta bon si kabes. Ke na momento ku mi baha for di riba un kos pa kual. Na dia ku nos a sera e akuerdo, a bin despues ku mester. Bai notario. Kome kome notarié e palabra. Sí, notario. Mester notarié. Korekto. Ami ta sali for e punto di bista ku notariá ta, ya, ba notaris, kla, no? Lugá den e proseso aki e abogadonan di RDK a bin ondea ku Shonan, nos ta papiando di PDVSA, Pero na Kòrsou nos ta tin otro nòmber, kua e nòmber ku ta tin nan? Isla. Isla BV, no? Si. Anto Isla BV no tin niun miembro den. Anto Isla BV mester wòrdu tin miembro den dje pa nos por notariá e parti ku so ta Isla BV tabata tin tur e konan. E kos ei a dura kasi un aña. Awor den mi kabes, ey, e ta okey, e mester nan ta bay handle e koy, kos e dura ku abogadonan internashonal fe Merka mester a bin ku kiko ku bay ami, ki dia e barko ta bin, ta esei ta mi trabou. E detaye ey mi no a sinti su tras. Anto kiora mi a sa, pasobra ami ta masha bri. Maya tres missed call di Minister Telechea. Mi di, huh? Un call pasa, na mi bel bel. So mi ta na Kòrsou, mi ta kòrda pais mi ta da, ma bel e. El di ku mi, Señor Ministro, tenemos un problema. Mi no ta manda ni un druppel pa bo di zeta, mientras tanto ku nos no notaria esaki. Pasobra nos ta kla ki banda, bo san ke firma. Kiko ke mas yoy? Yoy ei, m'a bai sinta riba nan kabes, pero nos a firma e djawees promé ku nos a firma orange. Yoy numa a firma e koi. E bi kon ta sa e zeta? Anto bo sa kita mi problema awor aki? Nos a firma. Ma bai, so mi di mi ta solta mi kabes. E zeta tin ku bin pa mi paga awor. Mama no kata pisando nan, ey, mi mester un luna mas. Bo sa kiko tin na Venezuela awor aki? Elekshon. 28 di juli awor ta elekshon. Awor, nos ta sigui papia abri. Shonnan, kiko nos por hasi paden komo RDK pa mi por paga mas ta mitad, pasobra prome ta tin problema ku e shete punto piko ei, pasobra ku. En total ta bira kuater punto tres. Kuater, pa mi paga mitad, pa mi por haya espasio pa nos por handle ku Venezuela. Huridicamente, si, huridicamente pa mi bisa, bon, huridicamente no por. Por tempo ya nos a reserva cen pa paga nan. Pasobra no por, pasobra e acuerdo ta aya banda. Awor mi di, bon, esun di e trahadornan si, esun di e trahadornan ku su manera, ku su manera den cuadro di mantene refineria pri, anto huridicamente por dek esaki no. Bo sa como le con mi ta sinti mi? Era na steps ku nan ta nan sa juni, anto e parti notarial mi no ta sai dje den sentido ku of mi no a sigui kanalisa puntra, anto como a sai dje no sa den un siman, anto a ta mi ke problema ku e kemenan. Ki ki e perspektiva ta riba e tempu awor aki ku ta bai tu ku ta bai dura pa nan por haña esei Mi aki, señor tin Pisas? ku di kurason mi tin hopi gana kontestá bo. Mi tin hopi gana kontestá bo, mi ta garantisa bo ku pa djaluna aki mi ta traha hopi maduro anto mi ta saka manda algu pa nan ora mi tin kontestá. Mi tin pa yama Venezuela pasobra nan ta den elekshon wèliswaar si anto ayuda ta mi sa kon situashon ta. Situashon ta aktualmente ku Maduro ta dilanti den tur e Peilinganan. peilinganan. Maduro dilanti. Pues yo no tin contento bisa manda mi baku mami. Pues por instante el examen ta manda sen. Depende ki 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 Hulanda di di no. Esta tampoco so so e di yo si no manda baku ta manda sen. Venezuela manda sen con so llega. Nunca. Enta llega nunca más. Mi petróleo tampoco. Ah? Mi petróleo tampoco. Nan por beslag Wa con so nos tiami so ami ta cum so cumpli cu mi palabra esposo ma presenta mi refineria. Nan no gusta manera ta bri, ta bri ta bri. Anto ta caminda bo ta bay yega na e proceso. Tabata bisa bo sa aki den. Anto aki den bo papia tur cos semper. Ta bo sa tur priminsa. Esei mi a bisa na e tempo mi a duna a su hende. Bo cuminsa cobra. Bo ta para esei. Un pensionario, un pensionario ta bisa kinan Pisas a bisa e dia ei cu e cen tei. Si, pero huridicamente mi por pague. Pues e cen tei ainda, y nan bo ta? Si, pasobra huridicamente ora cu mas tens, su cala bon. Pa mi por paga, so no si papia berdad. Raad van Commissaris tin cu aproba. Raad van Commissaris ora nan a consulta nan parti huridico, nan kende wordo aansprakelijk Gesteld, dus gesteld pa Pero, motibo pero, di. ma kere minister a duna e comisarionan vrijwaring. Esun di bia pasá, esaki nan mester bisa huridicamente pasobra e e acuerdo ta diferente hopi. Ke men e e e discusion ta bai bin, so cen tin pa paga. Awor Nos no no paga. nos por soluciona den un forma, RDK no tin cu duna dividendo? No, no, e ta cero den e presupuesto. Pasobra tin actividad. Cero. Nunca no no paga kende loke. Cero. E ta un nissan cu ta vrijgesteld. I rest my case. No, no, pero mi ta sigui bringa mi pensionado Sí, así, pasobra mi e por ta- molestia mi. Sí. Pasobra mi sa cu nan a tene un manifestacion tambe, mi a comprende, mi mi whatsapp a cay afo, mi sa cu a para. Sí, nan ta acusa señor Donata di t'esun cu ta stroba henter e proceso aki y cu hasta bisa nan kinan ta worry pasobra un bey nan ta existi mas. Nan ta muri. Nan, nan, No nan sucede, no, no, Sí, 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 no, no por. no, Sí, sí, Yo no creo por. que nan ta muri. Señor Donata bisa cu boso ta worry, toch? Y pa di base boso ta ey, toch? Den No, como a bien, si Rafa Commissaris no aproba mi, mi, mi cu nan, cu nan puntonan cu eigenlijk nan tin razon, ami mi por, maar bon, a mi ke meneer a bisa den parlamento di FKP, nos no por mete como gobierno den, den um, NV staan. Prome Bo minister. ta accionista mayoritario si. Ke men, mi sa ku bo por laba bo man así, mi señor Pisas. No, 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 pues si Rafa González no aproba, bo por bisa nan paga. No. No, entonces es sin aprobación. Abo ta den Rafa González. Sí, no, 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 a, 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 mi, a, a mi tin mi dudanan ku a, a skucha un par di so ku um, e meneer, ke meneer tambe Guy van Eps, a splika. Ta Van Eps, no? Um, Van Eps en Kunneman, Kunneman. Ku Charlie Cooper, mi amigu, a tene braso masha duro mes. Kaminda, kaminda Charlie Cooper tu homber. ku no sa respetá niun NV. El a bis'é for di e promé dia ku nan a firma e akuerdo di gobernashon na banda bou einan ku e lo a drenta heronderhandel. Te tene kuenta ku NV. Bueno, mi tambe ta compra. Juist. Mi ta compra. Nos nos ta comprende loke bo ta splika, señor Pisa. So, riba papel e ta e ta manera bo ta splika ei, e aandeelhouder no tin e, por laga nos ta sincero tambe si ku den práktika nan ta bai asina. Oh, den práktika tur mi si cumpli ora manda e casa. Pero, pero, pero nu, Newton a splika lo siguiente, el a trese dilanti tokante pensionadonan, si Miguel a gaba tende. RDK no debe niun hende nada. Ta un debe di PDVSA. Nos semper a bisa nos ta hasi tur kos pa nos fasilitá i yuda den e proseso aki. Nos no debe niun penshonado niun debchi. Mi ta bisa esei na e penshonado pasobra mi a sinti diferente ya ku nan tambe, pasobra tur ora ta kuenta di habri kluis di RDK, saka sèn. Nos no debe niun hende nada. Manera bo sa, nos a firma un settlement agreement ku PDVSA diesnuebe di desèmber pasá, ya, un settlement agreement kaminda nos ta tin un claim riba PDVSA di un milyard dòler, nan ta tin un counter claim di kasi sinkushen miyon, dor ku nos bou e tempu ni no por a produsí i na 2013 foral henter un aña refineria tabata down, nan a claim nos mei milyard, nos a settle pa mas o menos mitar, Ya, y lastimamente mi sa tende tambe hendenan papia cu nos a duna korting, nos a duna korting di 55%, nos no duna niun korting, nos a onderhandel duro cu PDVSA y nos a settle mei mei, ya, un miljard kita mei miljard bo ta sobra e 450 miljoen cu nos a deal cune, den esey, den e 450 miljoen nos a palabra cu 21 miljoen ta bai ta bin komo promé tranche pa pa nos por paga i den si nos a hinka ku den e 21 miyon por paga tambe e tin sèn pa paga e penshonadonan. E proseso a tuma mas tempu eigenlijk vanuit Kòrsou paso Ora nos a firma e dia diesnuebe di december, ainda ta tin un proceso pa bai notaris, zowel na Venezuela, Caracas, como akinan, pa e settlement agreement bo ta haci un notarial deed, manera nan ta bisa, e ta mas formeel e ora ei. Dos, tres siman pasá esei a sosodé na Kòrsou. Venezuela a pas'é masha tempu, fe na yanüari nei, pero nos tòg ta tin un uitdaging, òf althans notaris ta ta bisa tene esun ku por firma ta e bestuur di Refineria Isla BV ku ta na Kòrsou. Ya. Maske bo ta bo tin madre PDVSA, nos leinan ta otro. No tin e bestuur ei mas. Ta bo bai Kamer van Koophandel tur hende ei den no tei. No te no ta traha na PDVSA mas etcetera. Ke wende einan nos ta tin un uitdaging. Uiteindelijk juridisch a a yega na un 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 manera kon tòg nos por pasa e notariële akte. Esei a sosodé tres siman pasá. Un delegashon di PDVSA tabata na Kòrsou i mi tin mi ta hopi kontentu ku awor ki henter e proseso ei ta di Echt formalisá e settlement agreement ta trae lomba y mi por bisa señor Virginie cu nos ta full hunto cu gobierno, hunto cu PDVSA, so nan ta hopi committed pa nos haña ricibi e 21 miyon dollar mas rapido posibel. E 21 miyon dollar ta un parti di dje ta bay pa pa pensionadonan, pero tin un otro parti tambe cu nos mes tin cu ricibi, tranche vier cu vijf cu nos a schiet voor e tempo ey. Den e 21 miyon dòler tambe tin debenan ku PDVSA tin na kontratista, kompanianan di kontratista, na huerfanonan di tatanan ku a fayesé den ora nan ta laborá na refineria. Gobièrnu tambe nan debe sierto belasting. Tur eseinan ta e ta wòrdu prepará dor di e proxiehouder di Refineria BV na Kòrsou ku ta señor Tin un kos mas tambe ku Lòs Vizey ta un algu ku bo tende bo duna deklarashon komo bo a kontestá nos amigu Menky Royer ku a bisa ku no tin ningun keho entregá kontra RDK o kontra meneer Pisas. Mi a formul'é korekto? No, no, mi a bisa, mi a bisa RDK. RDK. RDK no keo. Pero nos no No, no, pero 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 nos a pero ban bek. Bo parlamentarionan no, nan nan ta skucha bo òf nan ta sigui kiko ta pasa? Pasobra mi a tuma nota di un un miembro parlamentario a manda skibi un karta kaminda ta bisa ku tin onderzoek ta tuma luga kontra RDK. Si no tin un keho kontra RDK, kon por ta tin niun onderzoek tuma luga? Bo san Parlamentario no a bai di akuerdo ku un moshon pasobra nan a argumentá ku no tin onderzoek tumando kontra RDK kaba. No tin onderzoek kontra e geval di CPA, toch? Sí, esei mi ta komprendé. Banko Sentral. E pida ku Angelo pa pasa e manera ku el a bisa ta korekto, pero e úniko kos ku ta falta ta ta ku e komienso, un ku tranche kuater ku sinku, nos lo a hinka e pago di pensionadonan aden. Anto pendiente pa cobra. Esey ta e punto. Awor ki nan ta mira cu no, no debe, anto e pide mi por haña e formulacion corecto, awor ki nan a bin cu e parti cu no debe pensionado net net nada, pero fe tempo esey bo a paga tiro bo no a paga cuatro cu cinco, nos lo a bisa no a paga pensionado, plus nos lo paga. Anto esey e fe tempo e hasta a wordo reservado den sentido cu bo ta habri kluis y paga nan. Awor. Men ku ta bisa huridikamente, e huridikamente nan ke mea nan no por haña un pia pa bisa ku ta pag'é. Esei ta nos problema. Mi ta bisa ei, mucha lunanan mi ta buska manera pa tin kontakto ku outoridatnan venezolano pa wak ki nos por hasi tur. Prome prome ku nos pasa pa otro kos, mi mi ta kere ta importante si señor Pisas, nos tin nos segura ki basta tempu kaba tin e diskushon aki, ora nos ta papia hopi bia di bienestar riba e e baranka aki a bini hopi bia dor di e desaroyo ku tabata tin e tempu ei Isla, Shell, e personanan aki ku awor aki ta den nan edat di penshun. Mi ta kere ta importante si pa nos hasi di bèrdat pa e e kombersashon di e penshun aki kaba pa e penshonadonan. E ta e ta ferfelu ku na un edat asina aki ku bo ta op je oude dag despues ku bo a yuda konstruí e pais aki logra bienestar, bo sa ku otro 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 sector y otro salarionan ta deriva for di e bienestar ku isla a a trece ey ku awor aki hendenan aki ta para asina aki den friu. Y nos ta comprende manera bo a splica corectamente tambe tur e loke bo ta bo tambe ta haciendo tras di cortina, pero di berdad mi ke ya toch druk bo op het hart. Paso nan sigur pasobra bo mes sa kon e costo di bida subi. Kuantu doló nan tin ku tur pa kubida gastunan ta esaki lo aliviá nan sigur kuné anto lo trese tambe e empuhe ekonómiko pasobra nan e pida ei nan ta bole investí ei Korekto. den nos komunidat ku e parti ekonómiko ta trae. Kèmen mi ta naba tur rason pero e pida ku mi no tabata sa dje manera mi a bisa awe tabata e pida di e notario esei pasobra mi ta bisa bo ey sèn tu mi ki dia sèn ta bini mi konentá ta bini Tin ora ku televisión mi mami sa mi tene ki mo san firma mi ta kere kla. Ba kita pechi entra tanto mi mira bo tin pechi mi stima. Ba kita bo pechi abo mi kere puntra bo como lider politico di partido. Eleccion ta den porte aki dos luna ya caba mester cuminsa prepara pa lista cu cosnan enanan. Con bo san ta como partido? Bo como tin dos nomber cu sigur no ta bin bek. So bia pasaba di bia pasaba di bo bo parlamentarionan si bo ta mantene nan? Den nos programa bo a bisa asina. Sí, sí, esei bo a bisa. Nan ta loyal. Nan ta loyal. Rubber stamp, etcétera, etcétera. Den sentido ku nan no ta bai ku bo asiento. Bo asiento ta sigurá di nan, bo ta bien menasa di bai ku bo asiento. Pero si bo, ah si tambe tin, pero no bia ta bai ku nan, mi sa, masha poko ta bai lag'é. Bo mester kere, Pero si. bo bai bèk atrobe e parti ku nan ta hasiendo ei di nan trabou komo parlamentario, ami ta mete den dje mes. Bo mete mira, tin bia mes nan ta Groep a sigui reunion, hasi cierto pregunta na direccion ke men ku bo kohe telefon yama nos sali bisa ke men nan ta haciendo nan trabou. Sea ku si un gusta no, Alison no gusta nan si. No ta cuestion mi no gusta nan. Ta cuestion mi ta puntra mi mes ta unda nan ta biba. Awor ki mes, awor ki mes tin tres di nan a disi yama reunion riba refineria. Mi ke men E minister ta papiando tur caminda, e otro minister tambe, Cooper tambe. Awor no, laga nos ban discuti algo otro, pasobra mama a scucha Susie bisa cu, keme, señor Reynaert a bin parlamento tur bia a bin splica over refineria. El a bin splica e inhoud di e contract. El a bin splica Non disclosure bedoel. Sí. Esei, esei a pasa semper, ke ora nos yega nan, mi por bisa bo ku komo gobièrnu, awor nos ta bai negoshá un por ehèmpel, Pasobra un petishon ku nan tin ku nos tin bewasa, nos ta pone papia abrí, un petishon ku nan tin ku nan wak ku nan ke hasi e área ei un free zone. Ke men vrije zone, ke men, segun mi e ta asina kaba den esunnan anterior, segun mi. Mi no sa. Ke men, un por ehèmpel, ke men esei ta un ku nos ta bin diskutí, diskutí, ke men hendenan aki ku bai bin ta ta a bai di akuerdo ku nos ku den sentido ku e gobièrnunan mira ku e gobièrnu ta move, anto ku nan ta bai diskutí tur esakinan. Awor ki den e tres luna aki ta esei nos ta bin diskutí. Awor nos ta bilanta komishonnan. Bo ta referí ku Belasting. Onex ta pidi pa un área ku nan lo ke hasi vrije zona? Si. Anto segun mi ta asina kaba. Pero pero ta tin un moshon Ku es un promé. ta tin un moshon den gobièrnu fin gobièrnu anterior ku parlamento bai di akuerdo kuné ku ku lo manda yama prome minister kada bia tantu kada tantu luna Pa pa duna duna informashon. informashon riba No, no asuntu bai di akuerdo ku desaroyonan moshon ei. di di isla. Ta tin el a bai di akuerdo pero e Su no a asun sospecha ei. anterior? Si, pero es moshon ta keda konta eri Ku Prome Minister mester bin kada tantu luna bin duna sierto informashon. No, esei tabata relashoná ku un proseso ku lo ta kanando kaba di un bieu. Ke mei ora ku esei sera, el a sera asina ta mi konsepto. Segun ami, na mi konsepto mi sera sera. Ke mei ta bai pa e negosiashon ku tabata andando akel entonces. Un ta un kos ku a bira a bira na more bisa ku mester keda. Segun ami, segun e tabata un e ta kaba si si resulta ku e negosiashon a kaba e mester kaba no. Ku Clash bende mas, Clash bende mas, kiko ku gati kon lo start Clash? Clash di leal, nos no tin kere kual, so kiko ta yama si, so impreshon ta wòrdu krea ku esnan promé hasi tur kos korekto. No, no, no. No, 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 señor Pisas. No abo, no abo. Ya, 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 ya. No, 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 hasi pregunta bo sa klaridat. Si. Anto, e deal di Clash no, tabata un deal funesto si lo a bai dor. Pa Kòrsou, funesto. Amen. Yo y nos ta lubida tur esakinan, anto da tin claridad di dje bo bo ko ku tur, tur ta nan negocio. O di kon bo di mi si, e mi mester nan negocio. Pasobra e sla tabata dushi, sla. Oh, por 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 ultimo di mi parti, bon, sinceramente, anto mi sa conoce bo ku bo, bo sa ta sincero tin ora. Toda. Bo no ta kere ku e pueblo eifó, e trahadó, esnan ku ta warda, anke mi ta kere hopi hende ta warda no mas, so despues di 2019 mi ta wak bo por ta warda mas, no merese un despensa chikitu di bo? Despensa di kon? Den sentido ku e impreshon, e echo ku wòrdu kreá, e speransa ku nan ta tin. No, atrobe e pregunta ku a hasi mi bia pasá bo den otro forma ta kaminda mi a bisa bo, nos E impreshon mi ta tin, bo ta foto ku bebe den otro, pero bo ta paden, pero huntu ku nan a bisa bo, bo no por entregá, bo tin ku keda perseverá, anto si no por mas, no por mas. Awor nos a yega na un stap grandi, osea hende por ta konsiderá chikí, un stap grandi dor di firma un lease agreement, anto e lease agreement ei bo ta bai dun'é invulling pa bo yega na un lokual ku ta bin rincon moderno, ku investerinnan moderno den dje, i no lokual ku tin, lokual ku tin aki Nan tambe ta realisá ku bo no ta bai haña niun hende, kòl bon, bo mi a bisa nos gasta 41 mion, bo ta bai haña niun hende bin hinka esei den ku no ta Venezuela. Ta Venezuela so pasa ko'i. Welke manier ku Ta Venezuela ku su sankshon ta pió, oké? No, e sankshon a wòrdu opgeheven, welke manier? Ki dia? Señor Charles Cooper Ta bisa ku e OFAC license a. No, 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 lo papia di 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 di, ki mi a bai asfaltá ei? Global, global. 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 Y global a haña OFAC license. Sí. Correcto. Sí. Sí. No, loke nos ke bisa ta ku si e sueño el e mira. Anto semper mi tin mi primicianan. Mi tin bai Washington fin luna. Pa? Pa, no, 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 pidi mi, bo bisa dikon mi tin bai por den No, dje. pero no ta sa Ma no ta ku hendenan di OFAC license mi mes. Por ta pa e representacion na Washington? No, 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 otro como si Skim di base seta secreto. Ai, ai, ai. No, oké. Oh, asi bo ta secreto, Bo ta bai, bo ta bai. Escucha, premicia, bo ta naya trowe. En di World Bank, sa World Bank no. En en ke? De World Bank. No, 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 secreto, seta secreto. Bo ta bai, bo ta bai of clase. Bo ta bai pidi. Bo mama siña bo bon. Resultado mi ku na tende. Bo dit je, dan abo premicia. Bo ta bai pidi OFAC license Mi ta pa. bai sinta ku e OFAC license pa nos por komprendé tur e struktura di OFAC license aki pasobra kon ku bo por te kon ku bo bihé kon bai bin ora si bai hasi su negoshi ku su hendenan di Medio Oriente etcetera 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 ku ke bin pero nos ta keda ku mester di aki si. Bo komprendé mi ta? Nos ta keda ku mester di aki anto yo mi ta bai komprendé e kos bon pa nos hasi ku nan korekto pa mi kanalisá aunke. Ta wanneer ta bisa de buitenlandse betrekking. Correcto. Mi mes ta sinta mi ke tende. Kon bai bim ta bai ku e ke mi si no. E pa mi ke ta mi so bai e consul general. Consul di na Washington hopi ta. Americano. No no no, consul general di embajador. Mi tampoco. Di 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 Hulanda. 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 Hulanda embajador. Un to komesa. Dis un kom de kim de best. Un to permiso bai. Un permiso was ai. Pa mi, pa mi permiso ta. Hopi importante. Anke, anke pe ya mas inteligentemente ba desviá con esta e despensa con punta. No, o sea, pero sa ken me se duna despensa? Si bo quiere contestar un, un políticamente, eso es un que ser. Nan de hecho Oh, bo ta bin, bo ta bin hasi política aki den, bo contesta nos como lista ta. Hecho ta, hecho ta, hecho ta así ku e diferencia sera van rechtswege. Nos por bai políticamente, bo por bai bisa, pero ami si bo bisa mi cos si. Como bai la sera van rechtswege? Si quiero mai por mí con. No, van rechtswege. Pues ta tin lo ta tin mas opción. Ata si Maria libe Peter sa bai bin ku. No, si ta. Maar Alisson, mi tambe ta diferenciá. Kere mi. E refineria a sera van Alisson, mi tambe ta diferenciá di opinion. Den den e contract nos ta para delantá, bo tin ku sigur un tres luna delantá, bo tin ku zeggen op. No, nan zeggen op un aña sin ku contrato, normal lo No. Ah, ku tur respet pa bo, e lugar lo no a sera si ta si otro gobierno lo haña wende. Señor Peck, bisa nos toca grandi. Me koko di los ciego aquí, nos kunuku atún, nan gusta mi me kunuku atún. Wat is de jou? Alegre. Mira, ahorita está la cosa que me da aquí. Señor Zita Arabia. Mi no ta contento como contesta. Ay, ay, ay. Pa mi bisa, sí. Mi ta habri e centro publicitario. Te cual eigenlijk ta kere bisa. Mi por contesta, mi sa con su kla toch. Pero ba ba permiti ik ik bisa in mi casa sí. Alison, no soy ko ene na casa mata ki lo kada mi. Jesus. Macho voto me lleva a Ba permiti. Señor Pisas, ora ta bayendo laga nos aquí. Ocho de cada dies hende ku bo topa ta puntra. E nan ta malu. E nan ta malu. Natural ta malu. No no beba. No, pa ti hende bai pa diversión tambe, no? Bo tin hopi hende. Bo tin hopi hende li asi. Señor Pisas, e uitvoerings, sí, sí, e uitvoeringsagenda. Hopi tempo ta nos ta ketu e bandanan, nos no ta tende, rato rato asina aki ta sali atrobe den publisidat pida artíkulonan ku ta bisa kon atras nos ta kana, kon leu nos ta afi logra kon nan, kon unda nos ta? Bon, bo sa ku wara ta bin e gobièrnu nobo. Eh, komo e nobo? Staatssecretaris? Um, Sí, Sabo. E ta bini, segun mi, otro siman, a ver dia. Djasabra. No, no, fecha. 20. 20. 20. Um, entre di siman di 1 pa 9, segun mi ta bin Kòrsou. Sí, home ta kon sí. Anto dje nan sa bai, pero lokual mi bisa bo si ta e e uitvoeringsagenda ei, um, ta tin tres punto den dje ku eigenlijk a kai tiki atras, pero na na segun nos a bai, Nan a realisá si ku e ta tur e konekta uitvoerbaar mesora. Pasobra bo ta sintá na ambtenaar, ta sintá na nan mesora si tur e trabou ke men. Anto ta sintá tambe na e manera un por ehèmpel, nos kohe un BBD mei awor ke pick up pisá pasobra a haña e yudansanan ku ke ta ta pidi fe dia ku ta komensando ku nan. Anto esei a pick up e ta bayendo hopi bon ke men. Mi por bisa bo kiko ta bay bin opinion di e nobo Awor ki persona kon bai bin ambtenaren si ta keda mesun nan no? Bo san sa esei? Sí. E mesun ambtenaren ta keda esei ta trese Pero bo sa e konseho Estabilidat, estabilidat si. Bo sa e konseho tambe ora kon bo bai deal ku e gobièrnu aki, un gobièrnu derechista ku otro pensamentu ke si. Ai no tur nos ta tin kon. Algun bia mi kai sinti nan papia dan popi laga e bisa ta papia desde e sinti ta papia bon bon. Bon bon no sa sali bon pasobra lokual ku nan a bisa mi ta bisa boso abiertamente e hefmen si ta ku nan aserkamentu ta bay keda positivo p'esei nan a bis'é duidelijk ku ta bis'é ta bay bin pa kombersa awor ki ke a bini fe siman pasa bo mi ta tei òf ta dos siman pasa anto nan aserkamentu ta bay keda positivo pero e ambtenaar ta keda bin koho anto den momento ki ya nos ta preparando si Kiko ta e puntonan? Toevallig m'a mira e mail i mi a bien na e puntonan ku nan ta bisa ku nos pa mi kuminsá prepará fe woki kiko nos tin papia ku nan. Señor Pisas, un grupo ku den nos komunidat ta Ultimo grupo di pregunta. mas mas a bisa mas mas atras den nos komunidat ta e penshonado di APC. Kon ta pará ku nan? Pasobra a primintí nan ku kos ta bin kla. Ke men di, mi sa ku dekkingsgraad di ABC aki ta bai ta riba 5%, ta bin aserka riba ta riba gobièrnu pa kita e lei di kuent di ambtenaar ku tin ku haña indexering ta bai seri pasobra e ambtenaar e penshonado ta muriendo. Sí, e dia mi a sali for yama Javier pasobra minister di finanzas anto nan ta hopi leu. E señor, komo señor Efe? Kruithof. Sí, nan e ku nan ta hopi leu tantu ku e lei komo ku lokual be pasa. Ke men señor Silvania ta na tur dje por e dia nan kende mes nos no papia nada nada. Ke men mi por bisa bo pero mi sa si ku a pick up nan a pick up hopi mas mas e ta bayendo hopi mas duro awoki ku prome. Ke men mi ta kere pa fin luna whatever lo mester tin un proposicion lei riba mesa. Pero Dios bo puntra señor Silvania libremente Sí, sí, bo puntra libremente. So nan nan a pick up hopi lier riba So e dia basta mi pregunta kinan, mi a sali for nan, mi ta kòrda ma di mes bo ta app tur e konan ku bini dilanti den grupo mi lubida. Ma awor ku mi tin mi WhatsApp mi ta spera ku mi ta haña tur mi kosnan bèk. Anto si nan nan mi por bira bisa bo, mi por ebo mi bisa e ebo, mi ta kere ta bai ta e nan a pick up bon si, esei si mi bisa. Bon, mi ta sera. E programa aki a senti un tiki argumento ya nan ta kue kaba. Straño, no? Kon kue? Nan ta tueste. Ya pasa nan di nos ta chupa, no ta konta kon ya. Lami siña boso un cosa. Amigo, amigo skibi, amigo skibi ku nos ta. Historia, no? Anto, kon bai bin, e ta, e ta un true story, nos a siña komo, komo wega. Nunca bo no por complacer tur hende, right? Yep. Anto, ta chumbiá un caballero bai un fiesta. El a bai fiesta, ora cu el a sali di fiesta, e di e fiesta aki tabata bon mes. Unico cos cu manga no tabata bon, e manga la na porta bo a bai cune, ta cora cu blanco, mester tabata berde cu blanco. Bo ta comprende kico mi bisa bo? Kico bo haci cu nos, nos a saca un cos pa bisa cu e cos no ta bon. No tin worde ki coy. Amigo ta saca tur loke cu tin pa saca di e programa ki nan como noticia, pero nan nunca reclama cu nos ta mucho vriendelijk cu e tipo di conai Ah, si? constantemente. Ado momento nan ta nan ta manda bisa wak cu nos no ta chesa cabeza, nos tin Asina ki bo ta keda haña. No, como bai bin awe sigur porque awe ta hopi sucha, mas cu nunca awe mester a kiba record. Ela dal, ela dal, ela dal, Daba y riba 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 ken cu ta subi, nan subi libremente riba base da chill, radio e number one para No, ami ami no, ami ta worry. Si bo bisa 17 aña nos sinta nos ta kiba kaya. Radio hoy ta kiba kaya weekend. Ate, okay. Alison ta Babay sin Babay sin contesta mi ken ta riba lista mi no nada no ta ya. Ah ok no tin hende cu ta bay bini? Ni Simon ke bisa nos? Bo ta bay cambia volgorde si den winning team aki? E secuencia den winning team si ta bay cambia? Sí. Kwen tu 29 bo ta mantene? No, toch no tu 29. A lo menos tin bo ta bay busca hopi ene. 27, ama como de 27 y 29. Noticia hoy na camina. Sí, nos agradeci nos Prome Minister cu tabata teve meinta. Nos nos tin cu bisa, na spañol nan ta bisa que hablen bien o que hablen mal, pero que hablen. Entonces ta importante en todo caso cu bo ta topico di conversacion, bo ta relevante ainda. Shonan, gradiciendo mas cu claro nos oyentenan tambe cu awe meinta tabata claba For di nuebe ora y meinta te djedos ora, migamente un largometrahe cu esaki tabata. Pues nos ta gradeci boso inmensamente cu boso a sintonisa nos awe meinta, sperando tambe cu boso ta disfruta di e djasabra, e weekend aki den gran forma. Nos ta despedi awe meinta, a traha pa bo cu sumo placer awe meinta Alison Manuel, Etienne Rosario, tras di control nos tabata tin Angelo Virginia, bo servidor Rochelle Martijn y Senia. Feliz djasabra, feliz weekend. Chao chao. Tribuna Popular. Kòrda sintonisá Tribuna Popular otro siman djasabra aki na bo Radio Hoyer, e solo di pueblo. Patrosiná pa APFO, Landsloterij, E-Zone, Mosafil Business Center i Flow Curaçao. Bon dia! Di parti Jesus. Henter dia di radio ya den mi kompania. E ta ofresé mi positivismo i alegria. mesun bon. Paso ta ku amor i di kurason. Lokutornan ekselente ta karisia mi oreyanan suavemente. Un dia di parti dje solo di pueblo. Lanta nos bos ban canta, grandeza di Kòrsou. Kòrsou isla chikitu, baranka den lamá. Kòrsou nos ta stima bo, ariba tur nashon. Bo gloria nos ta canta, diente nos curason. Nos pueblo tin su lucha, ma semper nos tin fe. Di logra den tur tempu, victoria cu trabou. Bandona di nos parti, p'e isla prospera. Laga nos uni forsa, p'asina triunfa. Nos patria nos ta demostra honor i lealtat. Meskos na e bandera, union di nos nashon. Nos bida lo ta poko pa duna nos pais. Luchando uní pa libertad, amor i komprenshon. I ora nos ta leu for kas, nos tur ta rekordá. Kòrsou su solo i playanan, orguyo di nos tur. Laga nos gloria Kreador tur tempu i sin fin. El a hasi nos digno di ta yu di Kòrsou, di ta yu di Kòrsou. Oyente felis merdia y bon bini den seccion di noticia pa awe djasabra 20 di juli 2024. Tin exactamente 5 minuut pa 6 djesos y ami Shani Ignacio ta esun encarga pa trece noticia pa bo te caminda cu bo ta. Mi ta pasa mesora pa e titularnan. Di akuerdo ku e lider di kem Michelangelo Martinez i direktor di RDK Patrick Newton mester keda pone personalmente responsabel pa kualke demanda ku bini parti Oryx. Den e fin di siman aki ta bai tin un misa i riba esaki nos tin kombersashon ku eks detenido Osbaldo Peña i tambe kapelan Normin Martina. Di tres brevet van onvermogen pa Gabinete Pisas dos. Nos tin kombersashon tambe ku presidente di CBV, Annalisa Matilda, kende ta reakshoná riba tur loke a bin dilanti. Loke di pèrmit di Ministerio di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko konhuntamente ku Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte ta informá ku por apliká pa petishonnan pa transporte eskolar binti 24, 2025. Tur esaki mas detayá den e sekshon di notisia pa awe djasabra 20 di yüli 2024. E promé sekshon ta un presentashon di Maduro en Curios Bank, bo banko amigu, bo banko di konfiansa. Federashon Deporte i Olímpiko Kòrsou ta organisá su di tres edishon di Siman Olímpiko dia kuater pa djesun di ougùstùs 2024. Pa apertura nos lo tin un tremendo eksposishon di deporte titulá FDOK Sport Festival ku tin komo meta pa grandi i chikí sera konosí 27 diferente ramo di deporte. FDOK Sport Festival lo tuma lugá dia kuater di ougùstùs di dies or pa seis or na Sentro Deportivo Kòrsou. Bini un, bini tur i presensiá e festival patrosiná pa Maduro en Curios Bank. I nos ta bek manera semper nos ta gradisí bo bo sintonia i pa a skohe nos Radio Hoyer e Solo di Pueblo pa mantené bo na tanto di tur loke ta notisia. Si bo ta den tráfiko, kòrta bai ku koutela i asina kontribuí na un tráfiko sigur pa nos tur. Si bo kome kaba, nos ta spera kuminda bo bon i si ta awor bo ta bai kome, bon apetit. Mi ta pasa mesora pa e promé informe. Di akuerdo ku e lider di kem Michelangelo Martinez, e direktor di RDK Patrick Newton mester keda poné personalmente responsabel pa kualke demanda ku bini parti Oryx i ku ta un gañamentu tin den e kaso aki ku firmamentu di akuerdo ku e kompania di petroleum Oryx. Sigur sigur nos ta nos ta bini for di prome ku e firmamentu a tuma luga for e kos aki tabata ta wòrdu papia for den wandelgang prome ku fecha ku nan a bai firma ku tur eseinan. Nos haña invitashon tambe pa bai na e firmashon. Nos a sali pone nos punto bon kla ku nos no ta partisipá na nada ku ta hasi daño na nos pais, ku nos no a bai na e firmamentu ei. Nos dianan prome ya nos a splika manera nos haña e invitashon ya nos a splika nos posishon kaba, pasobra nos no ta kere den tipo di weganan asina aki. Kon por ta posibel un gobièrnu den sekresia, pero e mesun partidonan ku ta forma gobièrnu awe ta nan tabata ta den oposishon kuater aña pasá, ta nan tabata den oposishon ta grita ora señor Rhuggenaath tabata ta prome minister ta grita ku nan ke ku nan ta bisa klaridat bin bin parlamento bin splika bin torno nan firma moshon kaminda nan ta obliga gobièrnu pa bin parlamento riba kada stap ku nan ta tuma den refineria. Awe nan ta achter gesloten deuren ku men di portanan será, ta nan ku nan ta djòdjò, ta nan ku nan ta firma kos, bin pafó gewoon mi misa bo awe nos ta firma 30 aña ku tal kompania. Kiko esei ta? Un falta di rèspèt total, no tin rèspèt pa parlamento, enton esaki nos lo no bai aseptá. Tabata tin un intento òf intento, nos a traha un Huntu ku señora Zita Jesus Leito, un petishon pa un reunion, kaminda esaki tampoko no a logra kristalisá pasobra hendenan aki ora nan ta hasi nan kos, nan ta hasié den un gang, ku mende den un team, bo no ta haña firma di niun banda di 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 seka laga nos bisa den koalishon. Nos tin mester di tres firma pa nos por manda yama gobièrnu i RDK pa bini Parlamento bin duna informashon na pueblo di Kòrsou. Wèl kere mi, e tres firmanan ei semper ta ta difísil, pero den e kaso aki mi no sa kiko gobièrnu tin pa skonde, mi no sa kon nan ke de otro, ningun parlamentario no ke firma ku e ateina ta ami ku señor Zita Jesus Leito ta nos dos so a pone firma bou di e petishon pa nan bin Parlamento bin duna splikashon na pueblo di Kòrsou. Pero den un palabra bisá nos ta totalmente kontra, nos no ta kere den mara nos pais, nos futuro, nos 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 yunan, futuro pais di nos yunan na 30 aña ku ningun Oryx, anto tristu pero bèrdat pa bin blend ku men di bo no tin mester ningun kontrato, men di refineria mes no ta bai abri, huma no ta bai abri, ta blendmentu tin, ta Blendmentu, Blendmentu ta meskla, mesklamentu di produktonan pa saka otro produkto ku meni no ta algu daño, no ta algu nada, pero pa 30 aña largu bo mara mi refineria n'e kos ei, kaminda tin desaroyonan hopi mas miyon, anto hopi mas kon nan ta bisa ku ta ku ta ku sigur sigur lo tin spin-off effectnan hopi mas miyon pa nos ekonomia na Kòrsou, bo ta strobando e desaroyonan ei tuma lugá, dis pasobra bo a kore un kampaña Primintí pueblo ku bo ta bai abri refineria. Entonces esei ta nos no ta no ta bai op. Manera mi a komprondé. E tiki informashonnan ku nos ku nos ta disponé di dje, nos a komprondé ku na desèmber awor nan te dea di bai firma e governance akuerdo. Anto djeinanan e kompania lo bai a tres aña pa nan bai hasi onderzoek, kual tambe nos ta totalmente kontra. Tur partner stratégiko ku tabata buska ta tres luna di tempu nan daña pa hasi nan investigashon, kuantu sèn, kuantu kiko nan mester pa abri refineria. Esakinan Gabinete Pisas dos a disidí ku nan ta duna nan tres aña pa bai evaluá, anto pa nan bin bisa nan despues di tres aña ku nan ta biendo. Mi sa kaba e antwoord, e kontesta despues di tres aña ta, no, mirando kiko nos no ta bai invester den e parti di refineria. Mi ta tumamente pueblo hasi pasobra ami sa kiko tin buta riba papel ku refineria di Kòrsou no por abri nunka i hamas kaminda e ta einana. Pero tòg nos ta keda un ake pueblo. Nos ta bisa over di tres añ. Tur hende sa ku aki tres añ Oris no ta bai abri refineria, e no ta interesá den refineria, nan ta interesá den blend, nan ta interesá den Bullenbaai, nan no ta interesá totalmente den refineria. Pero dor ku bo no por los e dos e dos ku laga nos bisa Bullenbaai ku Emmastad for di otro, deal unu ku un hende, deal e otro ku otro hende, nan haña nan ta aseptá un contrato asina ken ta pasa tres aña mi sa cu nan mes ei dje refineria. Anto ora mi ke sa ora ei kico ta bay pasa. Pero dushi ta cu mi a tende señor Cooper, Minister Cooper papia na un radio emisora, mi no ta corda cua canal awoki pero mi tene graba, caminda ta bisa si december awor e deal cu Oryx, e deal cu Oryx dol, cu bini e cay na awa, señor Cooper tambe ta pensa cu e miyon opcion ta pa desmantela, cu loke fraccion di Kem a bin ta papia Tres aña largu kaba pa nos ban na desmantelá esaki ku ta krea kupo di trabou, e ta yena stèn den kar di gobièrnu. Anto nos ta bai tin un tereno, despues di sania e tereno ku tur e tera ku tur eseinan, nos ta bai tin un tereno weliswaar ku bini hopi hopi kostoso, kaminda gobièrnu por verkavel, gobièrnu por bin ku plannan pa hotèl, gobièrnu por bin whatever, pero kosnan berdadero ku ta trese dinero stèn den kar di gobièrnu. Tene Ta un gañamentu total tin ta tuma lugá. Mas tristu ta ku señor Newton tambe ta parti di dje. Ami a skibi duidelijk, bon grandi, riba mi Facebook, kaminda mi ta bisa señor Newton tin ku wòrdu pone personalmente responsabel pa kualke kualke demanda ku bini di parti Oryx pa ku Kòrsou. E manera aki tin wòrdu pone responsabel. Dikon mi ta bisa esei? Ami ora mi ta tende ta ta grita na na televishon ku radionan ku tur respet pa e persona aki, bira mi ta bira e kanalnan bai otro kende kosi. Pasobra pa bo trata na hustifiká, pa bo trata na hustifiká e e porkeria ku ku nan a deal aki, Señor Newton ta bai tur radio, ta bai tur kanal di televishon bai gaña e pueblo. Señor Newton no sa nada di di refinashon. Esei ta number uno, e no sa nada nada di refinashon. Ami ta sinta den un grupo awor aki ku ekspertonan ku a traha 100,000 aña te dia isla ta kos te nan a bira nan no ta traha mas. Mi ta sinta den un grupo asina ku ta dami tur tur informashon ken señor Newton ta, kiko ta ta su funshon, kiko el a traha ku meni. E meneer aki ta gewoon e ta sali papia, ta un mucha mandata, anto e palabranan por ta sona duru, Ta un mucha mandata dje gobierno aki. Anto, kiko e gobierno ta hasi na su beurt? Schuif riba nota Newton a firma ku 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 Oryx. No ta nos, no ta gobierno, ta señor Newton ta e a firma. Pero señor Newton ta komprondé ku ora e peso ta bin, ora e problemanan ta bin, ta p'e ta bini. Ku meni ami ta reta señor Newton pa sali di afó anto papia bèrdat. Esei señor Newton min ku hasi. Basta di tuma e pueblo ki hasi. Señor Newton sa Gabinete Pisas sa, Parlamento sa ku refineria di Kòrsou no por start nunka mas kaminda e ta pone ei. Huma no por sali einan. Esei ta opdracht ku tin butá. Anto esei señor Newton tin ku sali papia, anto stòp di keda skonde tras di blend, anto ku tiki tiki nos ta nos ta bai kuminsá ku tal planta, tiki tiki. Hermano, planta te ora bo no start kat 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 krèka ku bo no starte, bo no a starte refineria. Ma esei ta kurason di refineria, anto esei ta pegá ku meni. Ki ora bo starte esei, bo ta e ta pegá ku tantu otro planta ku tin ku wòrdu di start. Anto ki ora nan a disidí ku nan no ta bai starte esei, esei ta pa nan no bisa bo ku refineria ta bai no ta bai abri mas, nan ta bisa bo, ey, Kat Kèraker no ta bai start mas. Anto bo mester saka bo sòm ku bo ta un hende ku ta traha òf a traha na refineria, bo mester sa kinan ke men ke esei. Y asina por a scucha lider di Kem, Michelangelo Martinez, tocante di e. Demanda ku a bini di parti di Oryx. Kualke demanda ku por bini di parti di Oryx Despensa. Den e fin di siman aki un eks detenido e tempu ei di prizòn Bon Futuro kende ta Osvaldo Peña ku a hiba un bida di homoseksual pa dies dies aña for di su diesdos aña tempu ku el a keda violá na Repúblika Dominikana a transportá den un hòmber hetero i ta kasá i tin kuater yu. E ta konta tambe ku el a risibí un kastigu di binti aña di prizòn pa motibu di atrako ku el a kometé aki na Kòrsou. En el mundo del homosexual caí eh, a través de una violación a la edad de 12 años, República Dominicana, Santo Domingo, en un barrio que vivía muy peligroso. Un vecino eh, me tomó, me amarró y me violó. Allí entró el espíritu de homosexualismo en mi vida. ¿Quedaste cuánto tiempo en, como homosexual? Eh, quedé como un promedio como de casi 10 años. ¿Sí? Sí. Entonces, no, no eres una persona que naciste homosexual. Eh, el homosexual no nace, el homosexual se hace. ¿Se hace? Sí. ¿No existe que uno se nace como homosexual? No, no, no existe, porque es que el espíritu de homosexualismo es un espíritu. La persona puede, eh, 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 durante su crecimiento, puede ser amanerado, puede en espíritu a través de la hechicería y de la brujería, pero el homosexualismo se activa en la vida de un hombre o una mujer cuando se practica. Después, ¿usted caí preso? Sí, después a Curazao, porque eh, mi deseo era de ganar mucho dinero para poderme operar, quitarme la parte de hombre y poner la parte de mujer. Pero ¿cómo, cómo, cómo me dicen en, en ese día para cambiar de hombre a mujer? Entonces, uno tiene que, que tener algo en, en, en sí, eh, quiero estar mujer o quiero estar hombre o algo así. Recuerda que te dije que en aquel momento que entró el espíritu de homosexual, aquel espíritu tomó el control total del cuerpo. ¿Qué está sucediendo? Los espíritus trabajan. Satanás dice en la Biblia, en el libro de Juan, capítulo 10, versículo 10, dice que Satanás vino para robar, matar y destruir. Y Satanás me robó la identidad en el momento que fui violado. Ok. ¿Y eh, cuándo llegaste al pensamiento que quiero cambiar? No quiero ser homosexual más. En el momento que vino el pensamiento, no, sino que el Espíritu Santo de Dios trató conmigo, cuando estaba en prisión, buen futuro, con una sentencia de 20 años de prisión. 20 años de prisión. Allí, sí, estando allí 20 años de prisión, en buen futuro, eh, aquí en Curazao. Allí yo tuve un encuentro con Cristo Jesús. ¿Cómo tuve un encuentro? Allí había un grupo de líderes, de cristianos que alababan a Dios. Ellos me regalaron una Biblia. Entrando a mi celda, abrí la Biblia y la Biblia, dio Primera de Corintios 6, versículo 9, que dice, no sabéis que los ávaros, los, los ladrones, los afeminados, los que duermen con hombres no heredarán el reino de Dios. En aquel momento el Espíritu Santo abrió mis ojos y pude entender que Dios a mí no me había creado homosexual. Ujú. Y cuando leíste eh, ese, ese verso, um, ¿qué, ¿qué, pasó en, en sí? Lo que pasó que comencé a clamar a Dios porque para un homosexual no es fácil salir de ese mundo del homosexualismo, al cual eh, yo me encontraba en la prostitución, en la brujería y entre otras cosas. Pero yo te puedo decir a ti que cuando nosotros nos ponemos en manos de Dios, nosotros comenzamos a creerle a Dios y el Espíritu Santo de Dios comienza a trabajar en nuestras vidas. Yo te puedo decir a ti que lo que es imposible para el hombre, para Dios es posible. Dios lo hizo conmigo en Buen Futuro, en esa cárcel, donde había muchos hombres que le gustaban dormir con hombres, pero el Espíritu Santo de Dios me tomó y me dijo, yo haré de ti un testimonio a las naciones, y yo le creí al poder de Dios, y hoy puedo testificar y decirle al mundo de que Dios cambia al homosexual, de que Dios cambia a la prostituta, de que Dios puede cambiar y volver al hombre y la mujer al diseño original. Mm. Y ahora usted es un hetero y, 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 ya está casado o algo así. Sí, tengo cuatro hijos. Tienes cuatro, cuatro hijos. Y me, me había dicho que usted tenía que sentar un castigo de 20 años. ¿Qué, qué, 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 has cometido? Eh, el delito que cometí, que era cómplice de un atraco. Ah, ok. Ok. Eh, estando en la prisión, cambiaste y saliste ahí como un hombre. Claro que sí. ¿Y cómo se siente ahora? Me siento bendecido, gozoso, alegre, feliz. No, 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 no siente nada de atracción como para hombres como era antes cuando era homosexual. No, no, no. La Biblia dice, en Juan capítulo 8, versículo 32, dice, conoceréis la verdad y la verdad os hará libre.